Ke happy Sabbath. Hong pai nai lote ngakngak ni ci leng, nai teng cing deh manin ah. In a kipatsan hi ni in ah, i vekpi in ah guai. Dena mawtaw sung nong tutnate uh zong na to kham mahmah i tak ciangin ah maw, hong ding to uh la, Pasian min phatna nei khawm ziahziah dih ni. Ei tung masa teng in ah maw, Malulite zong tung ta ei. In ah vekpi in ah ding khawm in ah, Pasian min phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Tuni i hun khempeuh Topa in ah hong ompih a, mate, nuamtakin i gualzawh theih nadingin ah ki-apna Nunu Neu in ah hong neihsak ding hi maw. Thu ngen ni. Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntakna ni khat khit ni khat hong cingkem Topa, nangmah nong cin nong kipnate kicingin tuni nangmah Sabbath ni siangthote Topa, ko unau hih zah ciah huang nong dawnsak manin na tungah lungdam thu hong puak ung. Pa aw, hih hun sungah nangmah phatna late hi zongin Topa, nangmah thugen nadingte ah na Kha Siangtho in nong kithuahpih ding utin Jesu min suangin ka hun le ka vai khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. ZBC 223, hong honpa kiang hong pai meng in. Tuni in ah i honpa kiangah pai ding hi, aman hong sam hi. Mawhna khialhnate thona sungah Topa mai-ah kikhop ciangin tawntung inn nuam vantung khua sungah nuam mahmah ding hi. Vantung la ngaihnate sa kawm in ah Topa min phatna nei khawm ding hi hang. I khut beng ni maw guai. Hong honpa kiangah hong pai meng un. Lai Siangtho ah lam hong la bangin. Lai Siangtho ah lam hong la bangin. Eite laizangah tuni in. Eite laizangah tuni in ding hi. Hong pai ve cin hong sam. Hong pai ve cin hong sam. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah tawntung inn nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Ngaisim naute hong pai ve vua. I vekpi in kipak in diak ni. Kipak in diak ni. Eite in amah va teel tawm. Eite in amah va teel tawm. Zekai ken pai ni tu. Zekai ken pai ni tu. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah tawntung inn nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Ngaihsun pha in tuni ni-a om lai. Tuni ni-a om lai. Hong thupiakna pha limtakin ngai. Mi ki mahmah tun zong hong sam lai. Tun zong hong sam lai. Nong pai nai uh hia ci. Hia ci. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah tawntung inn nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Amen. Guai, a mal a sak kik ngaihsun dih ni. Mawhna khialhnate siangtho nungah, hih leitungah mawhna khialhnate tawh i kidim a, ahi zongin ah tuate nungah bangci, ni khat ni tak ciangin ah Topa mai-ah eite kikhawmin ama min phatnate laisa ding a, tawntung inn nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Hih leitung hi leh bel guai ip lauhuai het kei ei. Mawhna khialhna tawh kidimna leitung hi. Ahi zongin ah tuate nungah ni khat ni teh vantung khuapi ah nuam pha mahmah ding hi. A tanglina sa khawm lai ni aw guai. A tanglina hehpihna tawh hih lamah zong i media te in ah i power point suak kei in ah nong suahsak thei uh dia. In ah a tang, okay, a tang thumna hi zaw hi maw, a tang thumna. Ngaihsun pha in tuni ni-a om lai, hong thupiakna pha limtakin ngai. Mi ki mahmah tun zong hong sam lai, nong paina hia ci, tuni-in ah i Topa in ah nong paina hia ci-in ah kamkhum tawh hong sam lai hi. Tuni-in ah tua vantung khuapi ah i pai theih nadingin ah i Topa sapnate ngai-in ama min phatna sakhawm lai ding hi hang. Ngaihsun pha in tuni a hong thupiakna pha limtakin ngai. Pha limtakin ngai. Miki mahmah tun zong hong sam lai. Miki mahmah tun zong hong sam lai. Nong pai nai uh hia ci. Nong pai nai uh hia ci. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kigawp ciangin ah tawntung in nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kigawp ciangin ah tawntung in nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Amen. Mawhnate om nawn lohna mun vantung kham khuapi sungah nuam pha mahmah ding hi. Tua kihel kim dingin Topa in ah eite khat ciat hong ompih ta hen. A zom in ah ZBC 326 maitang kimu ding i sa ding a, hih la pen i sak tak ciangin ah a sa maimai bek hi lo in ah a malte ngaihsun kawm ding hi a. I lesson i sim tak ciangin ah tu quarter, tu kal a tawpna dingin ah i lesson bang om hiam cih leh i Topa tawh maitang kimu ding. Hih leitung ahih leh lungkhamna, dahna, kim le paam thupiaknate i zak tak ciangin ah lungkhamna, haksatna vive hi a, ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah maitang i Honpa tawh i kimu ding a, bangzah tan nuam nei hiam cih i lesson in ah hong hilh khin hi. I lesson in ah tampi tak i lungsim hong lawng in ah tuate tawh kizui in tuni in ah hih Pasian min phatnate sakhawm lai ding hi hang. Hih leitungah i thuzakte zong, tu kal sungah thupiangte, zinlinnate guai, mi a 10,000 lomin a si hi. Ei Malaysia hong piang kente cih pen kigaih genkholh thei om lo hi. Hong pian tak ciang a piang hi ziau in ah, a si dingte si in ah, a pai dingte pai in ah, tua kawmkal ah Topa'n tuni in ah nang le kei hun pha hong pia lai. Tuate ngaihsun lehang bangzah tan i Topa phattak hiam? Leitungah sihna in hong khen ei. I dingaihte in ah gamthumna hong khen ei. Innkuan in zong biakinn tung zo kha ngei. Ahi zongin ah maitang kimu Honpa tawh i muh tak ciangin i vekpi in ah i dingaihte tawh i kimu ding a, bangzah tan nuam ding hiam? Tua hun tak ciangin ah ama vanglian ah i tel zawh loh thute i tel ding a, tu laitakin ah i mit in ah i muh mialmialte, ni khat ni tak ciangin ah a taktakin ah i Topa khut lenin amah i tel ding hi. A malte ngaihsun kawmin Topa phat khawm ding hi hang. Na lungngai in, na it na ngaihte tawh ni khat ni tak kimu ding hi teh. Tua vantungah bangzah tan nuam ding hiam? Maitang kimu ding Honpa tawh bangzah nopna kicing ding. Nopna kicing ding. Kei tang hong si Jesu maitang, lak tawh ni ciang ka mu ding. Jesu maitang, lak tawh ni ciang ka mu ding. Ka Honpa khut pawt len ding. Ka Honpa maitang ka mu ding. Aksite keng ka van, a vangliatna ka telsiang ta ding. A vangliatna ka telsiang ding. Nung ciang ka mu ding amah. Hong lia hong dal kha om lai-a, ka mu cian thei nai kei hi. Tu-in bel mu cian thei nai khang. Ahi zongin tua hun tak ciang i tel mu ding hi. hong tung ding a, a vangliatna ka mu ding. Ka Honpa maitan ka mu ding, bangzah ta nuam ding hiam? Ka Honpa maitan ka mu ding, aksite kengka khat a, a vangliatna ka telsiam ding, nung ciang ka mu ding Ama. Ama kiang nuam mahmah ding. Dahna natna bei ta ding. Dahna natna bei ta ding. Khamkongte kitangsak ding a, khamkongte kitangsak ding a, khuamial teng khuavak suak ding. Ka Honpa maitan ken mu ding, aksite kengka khat a, a vangliatna ka telsiam ding, nung ciang ka mu ding Ama. Maitan kimu ding nuam sin, khat le khat kitel thei ta ding. Keimah hong it Topa Jesu. Keimah hong it Topa Jesu, hong tanpa mai ka mu ding. Ka Honpa maitan ka mu ding, aksite kengka khat a, a vangliatna ka telsiam ding, nung ciang ka mu ding. Tang lina sa lai ni, a maute ngaihsun lai na. Maitan kimu ding nuam sin, khat le khat kithei ta ding. Keimah hong it Topa Jesu, hong tanpa mai ka mu ding. Ka Honpa maitan ka mu. Bangzah ta nuam ding hiam? Aksite kengka khat a, a vangliatna i telsiam ta ding. A vangliatna ka telsiam ding, nung ciang ka mu ding Ama. Ka Honpa maitan ka mu ding, aksite kengka khat a, a vangliatna ka telsiam ding, nung ciang ka mu ding Ama. Amen. Mangmuhna a lian 21na sungah vanthak le leithak Topan eite hong bawlsak ding a, tua vanthak le leithak in ah, tua biakinnpi in ah i Topa Jesu le i Honpa Pasian mahmah eite adingin ah innpi hong hi ding a, tua munah khuavak kisam nawn loin nitangte kisam lo ding a, i Topa Jesu eite adingin ah nitang hi-in i Pa Pasian eite adingin ah khuavak hi ding hi. Tua hun tak ciangin ah kong kikhak cihte om nawn lo ding a, i biakinnpi pen i Topa mahmah hi ta ding a, bangzah tan ngah lo hiam guai? Tua kham khuapi in ah nang le kei hong ngak hi. Tua kiang i tun ding bangzah tan lawphuai hiam? Maitang kimuh ding lawphuai sa hiam guai? Tuni-in ah i it i ngaihte tawh tawmvei kikhen tak ciangin i kimuh ding lawp mahmah hi a. Mawhna hangin ah leitungah kum 6000 val bang leitung i Topa tawh maitang kimu lo i om khin ta hi. Ahi zongin ah dena i lasak mah bangin ah mawhna khialhnate nungah sianthona i Topa kiangah tua kham khuapi ah amah tawh kimu dingin ah tua vantung innpi ah eite in ah tawlnga ding a, tua hun ding pen nuam mahmah ding hi. Topa in ah tua kihel kim ciat dingin ah nang le kei thupha hong pia ta hen. Tuate lungngai khawm in ah tuni in ah i Topa in ah Sabbath ni hong zangsak thei manin ah manpha Sabbath ci-in ah i Pasian hoihnate lungngai khawm in ah Topa phat khawm lai ding hi hang. I khutte beng ni maw guai. Pasian phattak luai guai. Sabbath ni zat thei pen Topa hoihna hang hi. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusimna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu hong sam, amah kiangah pai ni. Jesu lungsim bang nei nading sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Amen. Vekpi in a tu kikin ah Kha Siangtho sapna nei khawm ding hi hang. Happy Sabbath. A cingmai mu ngei nai lo Sabbath thak zangsak zel ahi biakpa Pasian in ah minthanna le pahtawina i tang masa ta hen. Tuni in ah mate in ah inn pan in ah nong paipih uh, na haksatna uh, na lungkhamna khempeuh tuni in ah Topa in ah Sabbath thupha, tawldamna, lungnopna, suahtakna thupha mimal kim tungah tungsak ngiat ta hen. Tuni i Lai Siangtho mun simna nei pah ning. Johan masa a lian 3 a neu 2na. Johan masa a lian 3 a neu 2na. Kong itte aw, tu-in Pasian tate i hi hi. Tua hi a, tunung cianga i omzia ding ahih leh a kilang nai kei hi. Ahi zongin amah hong kilat ciangin amah tawh i kibang ding hi cih i thei hi. Bang hang hiam cih leh ahihna bangbangin amah i mu ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal kim tanciat ding Topa'n thupha hong tangsak ta hen. Tu zingsang Sabbath School hun masa i hun paizia ding za masak ning. Mission News hong gensak dingin ah Pa Mangpi, tua khit ciang phatna langsak dingin ah Nu Ciangpi le a lawmte hi ding hi. Tuna banzomin ah Mission News genna neisak dingin ah Pa Mang Pia sam hi pah ni. Hello, check. I vekpi in ah Happy Sabbath. Tuni zong mi tampi tak mah biakinn ah tung baih thei mah in ah, lungdam hang ei. Kei kong gen ding le tuni Mission News a gen ding pi pa mate, nungkai seh. Pa Kim Neu in ah tuzing in khiat seisai mah in ah, en zong en man keng in ah, dal nih khawng hi in a bei dong sim ning ei maw. En hoihtakin na ngaihsak un la, no na khui tuahsak mai vo. Edit man kha ngei. A thulu pen Doctor Ibrahim ci hi in ah, tuni pen 13 Sabbath hi in ah, June 27 ni hi. Ama min taktak hi leh pen Ibrahim Alex Juma hi in ah, Africa gam nisuahna lama om khat hi ci. Amah pen ahih leh bang sem hiam cih leh, zato ah doctor dingin a kisin hi lo napi in ah amah pen pastor suah nading ah theory khat a sin mi khat ahi hi. Tua sungah ahih leh, zatep khawhsakna ahi, a kipan programte a sinsakna, mite zu khawhsak nading a huhna le amah in zong mehte mehgah bek a nekna tungtawnin cidamna thukhunte tampi theihna hong ngah beh lai hi. Tua ahih ciangin amah pen Zanzibar tuikulh ah pastor khat bek hi lo in ah, cidamna lam nasepna, medical worker nasem khat bangin zong na semkhawm hi. Ibrahim in tua tuikulh tunga mi a tamzawte pen Khristian hi lo uh a, amah pastor khat bangin va tung leh amau in na sang nuam lo ding uh hi. Amah zong tua tuikulh tungah mite in a zui uh Khristian hi lo uh biakna khat sungah a khangkhia ahi hi. Ibrahim pen a zi le a ta nga tawh 1989 kumin hong tung uh a, tua pen tuikulh tungah khatveina Adventist zato a kihon khit kum khatna ahi hi. Amah in zato ah makai Doctor Joshua tawh na semkhawm uh a, tuikulh tungah mite in amah Doctor ci-in min vawh uh hi. Cidamna lam nasepna khat ah Ibrahim in Zanzibar tuikulh sung khempeuh ah zinin cidamna thukhunte na sinsak hi. Sawt loin thupi takin na a sepna hangin minpha ngah na ngah hi. Hotel khatah receptionist khat in zatep a zom lianin a tep mu a, zatepna khawl nadingin kong huh thei hi, ci-in na gen hi. Amah in tua pa tawh thu ngen khawm uh a, zatep khawl nading thu pia in sum tawm khat na pia hi. Tua receptionist pa in lawhcing takin zatep a khawl ciangin mi khempeuh kiangah Ibrahim thu na gen hi. Ibrahim a tun lai-in tua mun a pawlpi mite pen mi sagih bek na pha uh hi. Tua mite lakah a beisa kum tawm khat lai-in tuiphum Tuiphum a ngah khin Tanzania mainland pan mi nih ahi Ezekiel le Mosi. Ezekiel le Mosi in tuiphum nading a pikhia midangte nga na kihel uh hi. Tua Adventist mi sagihte in Khristian dangte kiangah amau upna thu na gen gige, na gen den uh hi. Ibrahim a tun khit kha khat ciangin amah in mi kua tuiphumna pia hi. Tua mi kua lakah khat pen tu-in Adventist zato ah na sem hi. Zato ah a sem dang khat pen lab technician khat hi a, a pa pen Ibrahim nasepna tungtawnin pawlpi ah a kihel ahi hi. Tua pa pen pastor khat hi a, khatvei Ibrahim ama biakinn ah thugen dingin na zawn hi. Ibrahim in Sabbath thu na gen a, tua pastor le a innkuanpihte tuiphumna ngah uh hi. Hun tawmkhat bel haksatna tampi om hi. Ibrahim tate kum 10 pan 15 kikal mite pen sangah sangah kihel den uh hi. Ibrahim in a tate lungkiat loh nadingin thu ngen a, Pasian in na dawng hi. A ta nga khempeuh le a nungah a piang a gukna pa zong Adventist upna a kician mite na hi uh hi. Khat pen pastor hi a, a dang khat pen pastor zi ahi hi. Khat veivei lauhna zong na om zel hi. Kumpi zum ah thunei khat in Ibrahim le zato a a doctor kianga mimal kimuhna appointment khat ah pai lo dingin vauna pia hi. Mi khat in thu lopi khat hih sawm hi, ci-in amah in gen hi. Pai kei un, hun dang khat ah Khristian ahi lo a lawm thak khat in kikhopna khat ah pai lo dingin Ibrahim na vauna pia hi. Tuni tua lai-ah pai kei o, ci-in amah in gen hi. Amau nang hong liamsak sawm uh hi. Tuikulh tungah mi tawm khat pen kilemna nei lo uh hi. Galkap khawlsa khat in Ibrahim kiangah, nang hih tuikulh tungah Khristian biakinn hong puak, Khristian biakinn hong puak sawm ahi hi. Mainland lamah ciah kik o. Hih tengah nang hong mu nuam lo hi ung, ci-in na gen hi. Tuikulh tunga midang khat in amah vauna pia a, hih munah na om leh kong thatlum ding uh hi. Nang hong hihlum pa pen vantung gamah pai ding hi. A hang pen hih tuikulh a siasak sawmpa ahi lum ahih manin thupi takin na a sem ahi hi, ci-in gen hi. Ibrahim in tua bawlsiatna khempeuh thuak zo a, pawlpi zong khangto mahmah hi. Hun tawm khat sung pawlpi mite in Sabbath ni khempeuh bawlung tual khat sapin tua lai-ah kikhawm uh hi. Biakinn khat a kisapna hong lian semsem ciangin Ibrahim le zato a doctor in a makaite va mu uh hi. Ibrahim in makai khat kiangah, ka zato uah SDA ahi doctor khat, nurse-te om uh hi. Amau kikhopna ding mun nei lo uh hi. Khasiathuai hi. Kikhop nadingin inn i lam theih nadingin leitang tawmkhat nong pia thei diam, ci-in na dong hi. Tua makaipa in Adventist-te biakinn a lam nading tuikulh leitang piak nading thu pia pah hi. Zato pen mi khempeuh in a theih mahmah uh leh mi tampi a damsakna hangin leitang ngah nading a baihlam ahihna Ibrahim in a phawk hi. Zato tungtawn a thupha a ngahna hangin Pasian tungah lungdam a ko hi. A khatveina Adventist biakinn pen 1995 kumin General Conference President Robert S. Falkenbreich in kihelna tawh tu thupi takin kihong khin hi. Tua ma deuhin Ibrahim nasepna Zanzibar ah khawl a, Tanzania mainland lamah na semin kuankhia hi. Amah a tun ciangin Adventist mi sagih bek hi phial mah leh amah a ciah kik ciangin mi 160 na pha ta hi. Tu-in tua tuikulh tungah pawlpi mi 10,000 sang a tamzaw om ta hi. Kum 71 a cing khin Ibrahim in tu-in thu gen zo lai hi. Thong sung nasepna ah zong na kihel hi. Amah in Zanzibar ah khat veivei va hawh zel a, a beisa kum thum lai-in camp meeting khat ah zong na va kihel hi. Amah in Zanzibar ah Pasian in a sawlna hangin Pasian tungah lungdam mahmah hi. Tuni dong mi tampi a damsak den Adventist zato khat hangin zong lungdam mahmah hi. Zanzibar Adventist Dispensary zato in Zanzibar ah kum 40 phial thupitakin na na sem khin hi. Ahi zongin tu-in a inn nih pen tu lui ta a, a thak tawh laih kul ta hi. Tu kuata Sabbath 13na sumpi na piakna tungtawnin hih zato clinic tangthu ah na kihel thei hi. Hih sumpi pen East Central Africa Division sungah nasepna dang a li, nasepna dang a ding zong kizang ding hi. Burundi gam clinic khat, Democratic Republic of Congo gamah Adventist University of Lungkar ah nurse 1,000 le Kenya gama primary 1,000 le Democratic Republic of Congo gamah media center lian khat a dingin kizang ding ahi hi. Phaltakin na piakna hangin lungdam mahmah hi. Tuni i Mission News zak ding, tua teng hi cin, kicin lohna om leh hong maisak unla, tuni online a bang pana ngaite hi zo in ah, hih Sabbath 13na sumpi a khia mimal kim ahi zo in ah, i biak Pasian in ah na omna tek uah thupha hong pia kim ciat ta hen ci-in, thupha kong pai hi. Mission News kician takin gensak ahi Pa Mangpi tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna ban zom in ah sumpi donna lam ah i pai ding a, sumpi donsak dingin ah Sian Muan le Sian Sang in ah sumpi donsak dingin ah sumpi apna hong neihsak dingin ah Pa Mangpi mah hi ding hi. Sum don hun sungin ah Pasian min phatna neihsak dingin ah Nu Ciangpi le a lawmte hi ding hi. Tu Sabbath pen mate in ah dina Mission News gen pan gen mah bangin ah Sabbath kawta cin Sabbath ahih manin ah i sumpite mate in ah a tam theithei pia ni cih tua kihanthawn bei nuam hang ei, lungdam ei leh. I vekpi-in machine in ah sumpite ap ni. Itna sang pen teng in vansang bel a om kong bel kong bel Pasian aw, thuphate nong piaknate hangin Topa, kote i Topa kong kidon uh sumte, kote i neihval le lamvalte hi het lo a, nangma nong piaksate hangin ah Topa ka kaihkhop tawm uh Topa, sum tuamte Topa nangma mai-ah kong ap uh hi. Hih sumte nangman thupha teng piaksak in, hih sumte kizatna kizekna nangma adingin Topa, gam zaipi a sem zo, na tampi a sem zo leh Topa, hih sumpite in Topa, nangma minthanna hih zawh nangin ah Topa, nangma khut kong muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi donna neihsakte hi ta leh, apna neihsakte, sumpi don hun sungin ah Pasian min phatna neihsakte, Topa na kibangin thupha hong pia ta hen. Tuni a ban zomin ah, lesson hun lamah i pai ding a, lesson pen, kuata cin panel discussion hi in ah, Sia pa hong makaih, Sia Daniel hong makaihsak ding a, tua khit ciangin ah naupangte hi a leh pen, a ngeina bangin ah siamahte hong makaihsak ding hi. Happy Sabbath. Lungdam hang hi, naupangte, na na pai zungzung vo le, na na pai zungzung vo, i hunte bei zungzung in ah. Hih Sabbath School lesson pen ka lungsim a khat, kuata cin khawngte mete, panel discussion cin ah, mai-ah tua a nite ahi zongin ah, kuata bup a a poimawh teng bang pen kikupna bang nei in ah mete, tua bang khat leng pen a nuam diam cih pen gel zel in ah, ahi hang i hun hong toi zel e maw, hong toi zel in ah, tua ahih manin ah hong telsiam un la, nidang ciang in ah a kicing zaw in ah zong bawl ni in ah. Tuni in ah, Sunday, mete, Sunday pen ken hong zom ning in ah, tua khit ciang in ah U Pau Neu maw, Sia Pau Neu in ah Monday, tua khit ciang in ah, Sia Muan Sang in ah Tuesday, Sia Sang Neu in ah Wednesday, Thursday ni Sia Thang Pu cih dan in ah mete, tua kihawm ni in ah minute 5 pan in ah minute 7 ciang mete, tua dan in ah hun pai zungzung ni mete, i hunte hong beibei zel in ah, koi, i naite koi lam tai mang a le, mite nga nai a om pen minute 45 lian nei lai hang in ah maw. Khai leh, tu tungah pen bang hiam cih leh growing in Christ mete, bang hiam cih leh Pasian tawh khan kizopna sunga khantohna, Pasian tawh kizopna sunga khantohna mete. Pasian tawh kizopna sunga khantohna ci-in ah tua pen i sin a, i kizopna sungah a step by step mete, tua a pai toto hi-in ah. Tua takah, a tawpna lam bang en leng pen, setback mete. Bang hiam cih leh mawh maisaknate, tua khit ciangin ah nungtolhna om ei maw, tua khit ciangin ah hopsawnna om, tua khit ciangin ah a tawpna mete, tawntung hun sungah ci maw, tua pen a tawpna gualzawh pawi ci mai ni maw, tua a, Khrist tawh kizopna a picin tohna ah hong paipih hi maw. Ina thupi mahmah i lesson te pen tun kuata kik ciangin ah Korin masa le Korin nihna tua kisin ding maw. Ina i lesson bu zong Sia Thang Khek te na hun lap takin ah hong bawl ahih manin ah lungdam hang maw. In, tuni bang zong a lem a le na kilei zungzung in ah mate, sinkhawm tek ni cih tu hong gen nuam ing. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, hun nuam, hun kilawm tak mai nangman nong musak a, na thute kikum kihilh ding hi ung. Topa, na Kha Siangtho in hong ompih in, Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kei le tawntung hun sungah mate. Ina, a tawpna bang hiam cih leh, dena, hun bei masa ma deuh mate, lesson 12na, share him ci-in ah, hawmsawn in. Jesu tawh i kinei a, i pai kawmkawm in ah, kihawmsawn ding, kihawmsawn ding, a tawpnate mate, Topa sungah, eite, Jesu tawh kimu in ah, Jesu tawh a khawlkhawm ding hi a, i kam ngah ah bang hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 2na, Johan masa a lian 3 a neu 2, i vekpi in ah khatvei sim pak ni aw leh, sim ni leh, Kong itte aw, tu-in Pasian tate i hi hi. Tua hi a, tunung ciangah i omzia ding ahih leh a kilang nai kei hi. Ahi zongin amah a hong kilat ciangin amah tawh i kibang ding i hi cih thei i hi. Bang hang hiam cih leh ahihna bangbangin amah i mu ding hi. Mate, in ahihna bangbangin, tu-in ahih leh bang mailam hun ding eite in ah theihna, a thu a theihna ahi hang a kilang nai lo maw. Tua hun ciangin ah amah tawh i kibang ding hi maw, amah tawh i kibang ding hi. Nui, Siama Lun Muang, lungdam ta kei mate, kimuh lohna bang sawt Topa'n thupha hong pia ta hen. Sabbath ni ciangin ah hong kiphawk den hi ei maw. Ka leh hi takah ahihna bangbangin ci ve maw. Jesu Khrist pen guai, i kihawmsawn leh Lai Siangtho sung leh i lungsim a i bawlna tawh mate Jesu Khrist pen i mu a, ahi hangin ah tua hun ciangin ah ahihna bangbangin ah i mu ding hi ci ve maw. En, Jesu lim khawng i lungsim a bawl leng pen a lim tampi tak om in ah, ka ngaihsutsutte ah India gam a ka om lai vua Jesu lim a suih uhte ah tua a sam pen tomsak in a bang khat leng kalate mel suak e maw. Cih dan a i lungsim in ah a hoih penpen a, a kibang khat a kisuai tek hi in ah, ahi hang ahihna bangbang a man taktak in ah eite in ah i mu lai ding hi ci ve maw. In ah i mailam ah bang piang ding, i mailam ah bang om hiam, patauhna ahi zong dipkuatna tampi tak om hi ci maw. Tuni in ah a thakin a thei hi hang. Lai Siangtho sungah en leng i mailam hun pen nuam semsem ding a cih khawng om lo ahi ve maw. Gal kidonate ahi zongin ah, haksatna tuamtuamte ahi zongin ah khang toto. Mi tampi takin ah kilemna ahi zongin ah, kialna, tun gentehna in ah nek le dawn ahi zongin ah, tu laitakin ah hih tengah nop i sak hangin ah mun tampi takah, tu laitak bang pen Iran khawng ah maw, kialpi tung ahi ve, Sudan lam khawng ah zong pen galbuaina hang a, ei Kawlgam ah zong bang ciang a hiam khat mite, mi tampi tak haksatna tuak cih dan a mate. Tua hi in ah, tua kawmkal ah tuni in ah i theih ding pen Jesu i kammal e maw, Jesu i kammal bang om hiam cih leh i mailam hun pen a nuam ding hi lo in ah, ahi hangin ah a khamuanhuai mahmah haksatna om inteh maw. A tua takah bang ci hiam cih leh Jesu in ah eite kong nusia ngei kei ding hi, kong pampaih ngei kei ding hi ci maw. Tuni in ah Pasian tate tua hi. Haksatna pen a kipelh thei hi lo. Ahi hangin ah haksatna sungah Topa in ah hong ompih ciangin ah Topa in ah hong zawhpih ding hi ci maw. Tuni in ah hih takah a thakin ah phawk ni maw. Amah i kamciamte i muan ding kisam a maw. Tua khit ciangin ah amah in ah hun beisa eite a dingin ah hong hihsak a, tu laitakin ah hong hihsak lai a, mailam hun ah zong amah in ah hong hihsak toto ding hi cih pen, eite in ah Hebrew a lian 10 a neu 23 ah maw, tua i phawk ding a, Mate a lian 24 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh a tawp dong a a thuak zote maw, hotkhiatna ngah ding hi. Hih pen a poimawh mahmah hi ei mate. Pawlkhat in ah den a, gupkhiatna i nuntakna ah i muhna ciangciang panin ah i kalsuan tohtoh ciangin ah lamkal ah a tawpsan dingte hi lo hang a, citak taka eite in ah i kalsuan a mate, tua i zawhpih ding, i zawh ding pen tua pen a manpha mahmah maw. A tawp ciang dong a thuak zote in ah i thulet, i thu up mate, i kalsuanna pen a tawp dong mah i zawhpih ding mate. Hun khat lai in ah tua ci mah veng in ah tun pen zo nawn kei veng aw cih dan mate, tua dan hi thei lo ding, a tawpna ciang dong maw. I leitung nunna ni bangzah peuh om lai phial ta leh Jesu mitsuan gige in amah bek mah en tentan ding hi hang ci maw. David kumpipa in ah bang ci hiam, Topa in a ngen thang panin ka khete hong sutkhia ding ahih manin Topa lam ka en tawntung ding hi maw. In, hih pen a lehlam in bang khat leng bang ci hiam cih leh Topa lam ka et tawntung manin leitunga haksatna a tuamtuam lak panin ah Topa in ah hong kem in ah hong ompih in ah hong makaih ding hi. Ahi na, tua manin ah i haksatnate kipelh thei tuan kei, ahi hang Jesu mitsuan gige in ah eite i kalsuan ding thupi hi maw. In ah tu kal sung in ah vantung thaman maw, thaman. Hih takah bang ci hiam cih leh a tawpnate, a tawp dong a thuak zote nuntakna lukhu ka pia ding hi mate. Lai Siangtho in a gente tuni in ah eite in ah tua ngah ding hi hang. A tawp dong maw, hih into the eternity, a tawp, a tawntung a mate, tua a kilut ding hi ta hi ve maw. In haksatnate zong om mah inteh maw, ahi hangin ah tua takah Jesu tawh eite mangkhawm ding cih pen maw, tuni in ah a thakin ah i lungsim ah ngaihsun ni. Ka gen thei zel, Bengali papi 10 in ah akgual no khat kham ci se uh ei ve maw. Bang hang hiam cih leh amau bang ci nek hiam cih leh mi 10 ahi a leh tua a ak pen seh 10 suah in ah tua pen a meh mate, tua bang khat heng khat muih ciai teng tawh deihtaka bawl in ah, si piana bawl in ah, bak khat tek, bak khat tek a hi in ah a an tunga koih uh ei ve. A an tunga koih in ah an ne ta ni ei ci ne in ah, a kimah a si pian teng ne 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 ne, a an teng ne ne in ah, a tawpnate tua a sa bak khat lian pen a tawpnate amau tua ne in ah gilvah in ah lungkim mahmah e maw. A tawpnate tua a lim penpen ne ding cih pen ngaklah taka amau a kimah teng ne ne. Ci mai ni, i nuntakna, i Khristian nuntakna haksatna om mah inteh, ahi hangin ah hih a tawpna Jesu tawh mangkhawm ding cih mate, tua i lungsim ah i phawk ding pen tua in ah eite hong thahatsak ding a, tu laitakin ah kimu nai lo hi mah leh maw, i muh hun ciangin ah Jesu pen ama hihna bangbang in ah eite in ah mu ding hi hang mate. Tua Sunday sungah maw, Sunday i lesson ah tua khit ciangin ah hih takah tuhun nuntakna mate, tuhun nuntakna en leng pen i kim i pam tuni mahmah in ah zong en leng mate, gal kidona ahi zongin ah tua teng, tua teng, Iran, USA ahi zongin ah leitung mun tuamtuam ah mate gal kidona, i Kawlgam bek ah zong hi ei mate, i Khamtung gam khawng ah koi teng ah khang lamah bom kikhia cih khawng om ahi ve maw. In ah tua in ah bang hiam cih leh Peter masa a lian 4 a neu 7 ah, na khempeuh bei nading hun hong nai ta hi ci maw. Nomau pumpi ki-uk tawm thei-in pilvang unla hoihtakin thu ngenin om ta un. Bang hang hiam cih leh leitungah hih tawpna hun bei kuan ta hi cih i phawk laitakin ah bang ci hiam, kei mate, kei adingin ah bang hih ding ka hiam cih maw. Tua Peter in ah hih bangin ah eite adingin ah hong hanthawn hi cih maw. Tuhun pen Pasian tawh na mimal kikholhna thakhauhsak hun ahi hi cih maw. Nunna mi ni bangzah om lai cihcih sangin bangtan vei peuh na nungta zongin mimal nun tom hi cih maw. Ka hun pen bangzah, kei khang lai ngei ahi zong mate, tua ci ngei, tua ci ngei cih dan ahi zongin ah, hih takah James a lian 4 a neu 13 le 14 ah, zing ciangin ah ka tua ci ding ah, ka tua ci ding ci-in ah gel in ah mate, hi dimdem in ah tua dan in ah planning te na suai hangin ah, i Pasian planning ahih kei a leh na upmawh lohpi in ah na khempeuh bei ding ahi ve maw. Tua manin ah planning zong suai ken ci lo in ah, ahi hangin ah tua na tupna sawmnate om inteh, ahi hangin ah zingsang Topa tawh na kizopna, sun Topa tawh na kizopna mate, nitak Topa tawh na kizopna pen, tua pen hingsak den in ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk nuam hang. Monday ni nunga, Monday ni bang pen upmawh lopi a ka zatang nek kei bang khial in ah maw, tua kilem lo in ah, sikhan pai kei leh a kibei ding hi mawk ahi ve maw. I nuntakna pen tua bangmah a meikhu banga a bei thei. Tua sung lak pan ah tuni in ah kei Khrist tawh bangci dan in ah kizom ka hiam cih mate, tua pen eite in ah a thakin ah kiphawk ding hi hang ci maw. Hih kammal na sim ciang nang mahmah in tuni nitum ma-in nungta nawn lo ding cih zong na thei tuan kei hi ci maw. Hei, hih tengah James a lian 4 a neu 13 le 14 i sim ciangin ah maw, tua takah i gelnate i zong in ah i nuntakna pen meilum mate, meilum tawlkhat kai-in a mangthang pak tawh kibang hi ci. Nuvei lamdang si mate, tu sun a an susu hi ven. Nuvei tun a bei maw i cih khawng zong mi tampi tak om e maw. I cih dan a tua sungah nang pen om hi teh ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Late 80na bang hiam cih leh tua takah sim suksuk leng pen kote a ngei hong kibangsak in, a ngei hong bangsak kik in. Khat veivei ciangin ah na nuntakna maw, Eden nuntakna, Pasian in ah bang eite Eden nuntakna ah hong ciahpih kik nuam den cih pen a thakin a phawk ding hi hang e maw. Hih hotkhiatna step-te i et ciangin ah zong pen hun khat lai-a maw, ei mihingte in ah Adam-te tawh, Pasian tawh a kikholhna tua taka mawhna a tun ma-a tua bang, mate, tua a lunggulhna a thungetna hi maw. Ina hih takah hotkhiat ka hih theih nadingun kote tungah na mai hong tangsak in. Hih pen hotkhiat ka hih theih nadingin kei tungah, mate, Pasian kiangah eite inah ngen thei ding hi hang ci maw. Tua ahih maninah hih i et cianginah i hunte hong bei toto ahih maninah bang om hiam cih leh ka mai hong tangsak in, a tansak pen Jesu Khrist ahih maninah, mate, Pasian i tansak theih maninah hih hotkhiat tanna pen tuninah nang sep theih hi lo a, Pasian tawh na kizopna maw. Khazih tawh i nuntakna, i kizopna le ei hoihnate hi masa lo inah Pasian bela, mate, tua tawh eite inah a maipha nisima i zon ding pen kisam hi. Bang hang hiam cih leh na nuntakna tuihu bang hi a, na nuntakna kisittel inah Topa tawh zingsun zan inah kizom ding hi teh cih a poimawhna maw. Tuninah tuni nuntakna tua hong gen nuam ing. Inah Sia Pau Neu hehpihna tawh Monday, mate, minute 5 paninah minute 7 aw. Minute 7 a val lo, minute 7 a val lo dinginah tai zarzar dih ni. Tuni tua kei tawh i kikupkhop diak ding pen Monday hi inah, a thulu pen Jesu tawh maitang kimu ding cih thulu na na hi hi. Piancil a lian 2 a neu 7te i et tak ciangin ah Pasian in amah tawh kizom den dingah mihingte hong piansak ngiat ahihna kimu thei hi. Ahi hangin ah a haza den pa dawimangpa i nasepna hang le mihingte i deihtel theihna dinmun panin ah mihingte in ah dawimangpa lam zong kizui khat zel ahih manin tua panin ah a kitat zel, Kawlte pau le piattauh, piattauh cih khat ah a na ki-om suak hi. Johan a lian 3 neu 16te i et tak ciangin ah Pasian in a tatsa amah tawh a kizopna a hoih kik nadingin, Pasian in a tatsa amah tawh i kizopna a hoih kik theih nadingin a neih a tapa hong piaknate kimu thei hi. Thuhilhsia lian 3 a neu 11te i et tak ciangin ah i kimkot ah kidona lianpi om a, tua sungah zong eite a om gige i hihnate hong lak a, bek tham lo in ah tua sungah Pasian tapa hong kipiakkhiatnate zong i mangngilh kha zel hi cihnate na na gen hi. Philip a lian 3 a neu 20 pan 21te i et tak ciangin ah a gilo, a gina lo i lei pumpi amah tawh a kibang dinga hong khelsak hi cihnate na na kimu thei hi. Mangmuhna lian 14 neu 4te i et tak ciangin ah Jesu kham lukhu le kham lukhu khukawmsa in phiaukawi tawisa in leitungah hong kumsuk kik lam mit khempeuh in mu ding hi a cihnate kimu thei hi. Philip a lian 2 a neu 10 pan 11te i et tak ciangin ah mi khempeuh khuk dinin ah, khuk khempeuh khuk dinin ah lei khempeuh in phat ding hi a cihnate kimu thei hi. Matthew a lian 15 neu 31te i et tak ciangin ah Jesu in ah mittaw, khelbai, pumlang zaw, khuttawng khetawng a pai thei lo, midam lo tampi tak a na damsakte, a na damsaknate hangin ah a kim a a ente in ah lamdang sa uh hi cihnate kimu thei hi. Thessalonika masa lian 4 neu 16te i et tak ciangin ah Pasian tawh a kizomte, mi siangthote, Pasian tawh a kizom mi siangthote han kihong in ah a masa in ah tua mi siangthote hong thokik ding hi cihnate na kimu thei hi. Johan a lian 5 neu 28te i et tak ciangin ah tua mi siangthote in amau a sampa aw thei ding, thei uh hi cihnate na kimu thei hi. Cihnopna, kei hong sampa pen hia Timote hi, Pa Lun Mung hi a cih dan a, a mi khawng khial kha buaibuai cih bang hi lo in ah, kei hong honpa, kei hong sampa, kei hong la dingpa, hia Pasian hi, hia Jesu hi ci-in ah thakhat thu in ah kuama hilh kul lo in ah automatic in amah tawh mei kha lo i mek ciang mei a tan pah sat dan in ah thei pah lel ding uh hi ci-in na kigen hi. Mangmuhna lian 22 neu 6te i et tak ciangin ah mittang khempeuh in a muh nading le i Topa hi a cih nadingte kimu thei hi. Mangmuhna 22 a neu 4te i et tak ciangin ah ama hanga nakpi taka thuaknate om zel, a om zel hangin amah i muh teh i thuaknate cihtak i sak loh kik lam dingte na kimu thei hi. Hih sung teng lak panin ah, thupi ka sak phat diakah Mangmuhna lian 22 a neu 4 le Thessalonika Thuhilhsia lian 3 a neu 11 ah a gente, ka lungsim sung hong sukha deuh in a tua sung teng tawm hong kup beh ning. I kimkotah kidona lianpi, i kimkotah kidona lianpi sungah ei zong i om gige hi ci. Tua sungin Pasian Tapa hong kipiakkhiatnate i lungngai kha kei hi, i mangngilh kha zel hi cih nopna hi. I kimkotah kidona lianpi sungah ei zong i om gige hi ci. Kidona lianpi cih tak ciangin ah Pasian kha deihna le leitung ci le sa deihna, dawimangpa deihna le Pasian deihna, ci le sa deihna le Pasian kha vantung tawh a kilawm nuntakna i deihna cih leng a kician semsem tam cih khat. Tua pen nisial in ah i nuntaknate ah a kitawng den, tungnun a kituh den hi in ah, i thungaihsunna, mi tawh i kihona zong, cihtak lopi khat a heh veva cih khawng ahi zong, a kilawm lopi khat a, a nengno khat a, kam khauh pipi mawk pau gawp cih khawng ahi zongin, tuate pen Lai Siangtho in deih lo hi, Lai Siangtho i deih loh lam pen a kuamah tek a thei vive, a theih lam mangngilh, Lai Siangtho i theih lam, Lai Siangtho in a deih loh lam mangngilh pipi a, a genkhia, a paukhia kha cih bang kuamah om lo. Bang hang hiam cih leh, ci le sa deihna, ci le sa tungnun nopzawknate in ah mihingte lungsim hong zo pahpah ahihnate i leitung nuntaknate mahmah zong kimu thei hi. Nisial in ah i sepna, i bawlnate ah hi ta leh, i gamtat, i kampaunate ah hi ta leh, tuate in ah nisial in ah i phutkhak den kei piahtanapi khat na na hi gige hi. A dangdangte zong thu khat ci ni in ah, biakinn sungah kikhawm, Sabbath ni sial a kikhawm, biakinn sungah kikhawm i cih pen hon khat biakinn ah i nusiat ding om a, hon khat biakinn pan ah i ciahpih ding a om a na hi gige hi. Bangte pawl nusia ding i hiam cih tak ciangin ah, Pasian mai-a, Pasian i san theih, hong san theih nading pan a hong nawngkaisak thei. Pasian in ah mei tungah hong lak tak ciangin ah pen bang namte in ah, bang nam a neite pawl tua mei in hong pua zo lo ding hiam cih tak ciangin ah, mi tawh i kikal a siang lote, mi mawhna a maisak lote, mi tunga, mi lungsim nat nadinga i gamtatna, i pauna a om leh zong tuate i khialhna, ei tunga hong hehte, hong thangpaite tawh i kikal awlmawh lo a i om khak leh zong tuate, tua awlmawh lo khate pen mei in ah hong puato zo lo ding hi cihna hih Lai Siangtho sungah kimu thei. Lai Siangtho in a mei in tuate puato zo lo ding hi cihna a om lian loh hangin, Pasian in a deih kei nak leh tua mei in Pasian deih loh pipi hong pua lo ding hi cih nopna maw? Ci hi in ah, tua khit tak ciangin ah thupi ka sak lai-ah, ama hanga nakpi taka thuaknate om zel hi napi in ah, amah i muh teh tuate cihtak i sa kei ding hi cih pen a diakdiak in ah, ei mi sungah bel, Tapidaw suak masa, Seventh Day sang masate bang hiah, i nu i pi ci ding i hi a, Niangno nute pawl bang amau nakpi taka khamna a na thuak hi in ah, ahi hangin ah, ahi hangin ah ci leng amau a zong bel i neusekna hi kei in ah, milim bialak cih khawng a bel nak haksat tuak mahmah hi ve. Hih Middle East, zinan gam, lutuam gamte khawng bang a bel amah a nak lauhuai mahmah hi in ah, bek tham lo in ah nungzuite i et tak ciangin ah, ngawng kitan aw, sathau sa laka kipap suk aw, tua tak ciangin ah a hingtanga kihal aw, suang tawh kideng lum aw cih khawng, na tampi tak thuaksiatna, sihsia vive tawh a na site na hi uh hi. Ahi hangin ah tua banga sihsia, thuaksia, natsia a thuak lawh mi khempeuh in ah, Mangmuhna lian 22 a neu 4 ah bang na gen hiam cih leh, amaute in ah, Topa Jesu hong kumkik tak ciang, Topa Jesu tawh kimuh tak ciangin ah, kote thuaknate bangmah hi lopi, ko thuakna pen hih meteu ciah hi a, nong letsong piak pen hih biakinn cianga bang hi mawk hi lo maw, kituak kei sia ci-in ah lungdamna lian, lungdamna luankhite nul ding uh hi cihna ahi hi. Amen. Lungdam hang ei. Lungdam ei. Guai, hih Pasian maitang i muhte mate. Tua takah hih ka phawk khat pen bang om hiam cih leh, mi tampi takin ah simtham laktohna Pasian melmuhna ci mai maw, secret rapture pen kinak gen mahmah hi ve maw. Ina ahi hangin ah hih takah mi, vantungmi tul tampi tawh pengkul aw ging ding a mate. Tua in ah Pasian vangliatna hong kilangsak in ah hih simtham lakna mate. Tua pen Lai Siangtho sungah tua dan a om hiam cih maw? Tua tawh kisai pen Philip a lian 2 a neu 10 pan 11te i et tak ciangin ah, khuk khempeuh khuk ding in ah, lei khempeuh in ah mah phat ding, mit khempeuh in mu ding cihte kimu thei hi ve. Mit khempeuh in mu ding, a awgingte lian lua mahmah, a awging, a aw a nak khauh luat man a han kihong a misite a tho ding, misite a phawng ding ci hi zenzen lo in ah, aman a awt tak ciangin ah, thu a gen tak ciangin ah, Kha Siangtho in na sem in ah misite a thosak na na hi in ah, a aw ngaih luatna hang tawh, aw ngaih luatna hang tawh misite tho ding hi leh, mi siam tak ciangin ah gei a songbox a full volume pia ding in ah tua tawh, "Hello, hello, tho o," ci leng tho ding ahi ve maw. Ai tua bang hi lo in ah, Pasian Kha in na a sep man in ah mate, tua bang hang thosak ding na na hi a. Cihnopna simtham lo lua kisai na mate. Pasian in, Pasian awging, aw ngaih lianpite kiza ding, lei khempeuh in amah phat ding, khuk khempeuh in amah khuk dinin bia ding cihna Lai Siangtho sungah Philip a lian 2 a neu 10 le 11te le a dang mun tampi a kimu thei hi cih khat. Lungdam hang ei le, Sia Muan Sang om na. Pai le, Sia Muan Sang in ah, next mate. Lungdam ei le. Lungdam ei le, Topa'n thupha pia hen aw. Ok. Kei a ding pen Tuesday maw. Tuesday hi in ah, a thulu bang hi ta guai. Kei bel mipite tawh communicate neih denden den maw. Ken gen gen lo ding, no zong dawng zel ding, kidawng ding, tua deih pawl nam kei ciang a. Tuesday ni bang monu cih thulu hi in ah. Hih monu pen a thupit zia pen hih tua Tuesday sungah i et tak ciangin ah, mo vai le hih Jesu vai hong kikopsak. Zong Lai Siangtho sungah kikop. A yang gen le tua le monu i a khiatna bang, monu a deihna bang, kua tinsa a gen. Thu um, Sia Thu Mung in a thu um mite a ci, a dang in le gen nop a dang om na. Ok, tua le thu um mite, Lai Siangtho sungah thu um mite pen tun Mangmuhna sungah monu a kigente, tua lo a bang a kigente lai. Thu um mi gentehna. Pa Mung. Thu um mi kigentehna. A dang a dawng nuam pak nak guai. Sia Thang Keke, thu um mite a kigentehna. Bang cia? Pawlpi a zong kigentehna. Pawlpi a zong kigenteh. Tua khit ciang a dang khat kuan thei lai. Nungak a zong kigenteh zel ahi na. Numei a zong kigenteh zel. Numei a gen ciang Mangmuhna sungah a gentehna khempeuh a bata kiphian kik ciang numei a genna pen pawlpi la gen zel e. Ahih kei leh thu um mite a genna nei zel e. Tua hi ciangah hih mun khatah i tel ding khatah ka deih ah, Mangmuhna masiah a a kigen tak ciangin ah numei tawh zong kigenteh thei, pawlpi tawh zong kigenteh thei. Ahi hang hih Mangmuhna ka om tak ciangin ah a tawpna lam ciangin bang ci gen hiam cih leh pawlpi pen monu tawh genteh sese. Ok. Kei tangval ka hihna khat tawh, tua leh mopawi vai tawm khat gen ni maw, mopawi vai. Tua leh mopawi ciangin ah pasal khat in ah zi khat a lak ding ciang bang teng kisam? Kuan hong gen thei ding? I theihsa pawlkhat om maw? Pa Mung, nang e leh. Zi khat U Ciangpi na lak ding ciangin ah bangteng ngaihsun na lungsim ah bangteng kiging khol na. I hih zawh zong om thei, ei mihing ci le sa khat tawh khatvei ciangin ah a cheni ah i lak ziau hun zong om thei. Ahi hangin ah a loh theih lo a i lungsim ah a om den pelmawh pen bang? U Mangpu. Zuthawl pia, zuthawl na piak ma na ngaihsut khawng om na, kingai ma. Bangteng plan, nang zi nei ding hi ta, U Ciang Bawi tawh kiteng ding hi ta, kiten kuana nang bangteng ngaihsun, bangteng plan, bangteng ngaihsutna nei? Ok, hih munah a thupi mahmah. Bang hang hih Revelation Mangmuhna sungah monu tawh gentehna hong hawm hiam cih leh, ken zi khat la ding, pasal khat, pasal picing khat in ah zi la ding a, a kithawi ciang a kisam pelmawh pen a zi i nuntak theih nadingin ah, maw, a zi i nuntak theih nadingin ah a kisam pelmawh, kha bangzah ciang ahi zongin ah plan khat neih kul. Tua pen kei kong gen hi lo ei maw. Den ciang Mangmuhna tawh kizopna gen ding. A nihna ah, omna kician taka a neih kul. Gentehna in buk ahi zongin ah, inn khatpeuh, lo khatpeuh ahi zong, ahih kei inn sa peuh ahi zong khatpeuh a zi a tun tak ciangin a om theih ding i plan kul limlim, i ngaihsut kul limlim ahi na. Tua mah bangin hih Mangmuhna lut kik leuleu leng, Jesu in ah a nungzuite kiang bang ci gen? Patau kei un, no nong pai ciangin na om nading uh kong lak tak ciang na om nading uh kong bawlkhol ding hi. A bawlkholin ka na pai ding hi, ci sese ve maw. Tua hi ciang hih i mopawi i cih pen thupi taka i san ding le tawntunga Topa tawh, Jesu tawh i kizop theih nadinga lampi ahihna, limcing ahihna i tel ding kisam mahmah maw. I tel thei dia kua, hih tegel a kizopna khat. Ahi hangin ah vantung i cih pen Pasian in na khempeuh piang hen ci ziauziau leh piang thei thu ahi ve maw. Ahi hang Pasian in ka na bawlkhol ding hi ci sese. Tua hi cianga thu ah ei mihingte in Pasian in ah, Jesu in ah mi khat tunga thu a gen ciang, pilna nei lo khat tung thu a gen leh tua i tel theih lianlian dia gen. Pilna nei khat ahih leh tua i tel theih dinga gen. Mi khat pai in ah Jesu kiangah kengsiah nuam a, tua hi leh hih sumtang pen Pharisee, elo, Caesar i sumtang pen lakin ah hih siate pen kua tungah pia ding ka hiam ci-in a gen tak ciangin ah Jesu in ah, no bang kei kengsiah semsem na hi vo maw? Hih sumtang tungah kua lim om hiam? Caesar lim om hi ci a dangten a gen tak ciang, tua hi leh Caesar lim om leh Caesar tungah pia un. Jesu Pasian i nate Pasian tungah pia un a cih mah banga upna hi ta leh na khempeuh tua teng tawh mopawi vai tawh a kizopna, bang ci dia dina ka gen teng nan bene no na ngaihsutna pana na hih kak leu cin. Tua hi ciangin ah Mangmuhna sunga mopawi ding monu tawh a genteh sese pen tua i mopawi vai teng zong a limcinna hi a, Pasian in ah piang hen na khempeuh hih thei lua. Ahi zongin ah mihing tungah en i tel theih pah lianlian dinga a mi tawh kituaka hong gen hi cih khat maw. Tua khit ciang hih sungah i le guai kikop nop, kei i phawk khak loh a thupi mahmah khawng om na guai i kikup nop. Dai siang e guai. Jerusalem khuathak, mane. Jerusalem khuathak le monu maw. Poimawh mahmah dena, mo nei ding ci-in ah tua a kisam teng gelkhol i cih mah bangin ah mate, Pasian mite tua monute om nading Jerusalem khuathak Topa in ah gelkholhna thupi nei in ah, i lesson makaipa in ah zong sawt lo a mo a neih khak a level gelkholh tampi nei in um ing. A hiang, siapa gen taka hih munah exception khat om in ah, mihing khempeuh pasal picing khat in bel gelkholh sa nei. A hiang a, ei i gelna banga zong mihing leitung mihing hihna tawh hong tangtung lo zong om thei. A nei khempeuh in ah, bang ci ding hi a, amau i gel banga tangtung siset cih zong hi tuan lo maw. A hiang a tangtung lo cih zong hi tuan lo, a tangtung zong om ding. A hiang pasal khat limlim in a pen numeite na theih ding a pen ngaihsun veve uh ei ve. Ka ngaihsut theih tawp lua ci ni maw. Tua khat zong om in ah, a hiang a a limcinna khat pen tua Mangmuhna le hih tua i mopawi vai a kizopna khat maw. Tua khit ciang A tawpna khat ah i lesson a bel ken kong ci lumlet hi in ah, hih ci en suk leng tawm khat tel lak pian i ci a, hih lam pan a kong lumlet to hi in ah. Tua khit ciang a tawpna ah Paradise thu, tua siapa gen Jerusalem thak, Jerusalem le Paradise thu tawm khat a nuai ang pai in cin maw, den leu cin. Tua sungah hi leh Paradise thu a gen tak ciangin ah monu mopa te kikop khit tak ciangin ah a tawntung a a kip a khona om nading, den a ka gen mah bangah, monu lak ding tak ciangin ah, amau tegel kizopna khit ciang kipkho taka om ding cih, a deihna le Paradise i a khiatna khat maw. Tua khat, Google le tua Lai Siangtho pawlkhat a ka et tak ciang tua khat a na ki definition na kipia in ah, tua lo a dang ei le gen nop bak om dia. Siapan bel piak kana minute 5 ci a val tam bel thei nai lo. Ok. Lungdam hang ei. Tua teng cin ni maw le, tua le. Lungdam ei le. Kei le, nilai ni mah te, makaih dingin ah Sia Sang Neu Jesu min tawh sam hi ni. Minute 12 om lai in ah Sia Thang Pu tawh kong langhawm nungin. Minute 5 man man sawm ni, a masa in ah kei vel hiang tung ding lo ding in ah. A nung lamah pawl thu kidong masa phot ni ai guai. A nung lamah. Sia Cin Ngai dong phot ni, Sia Cin Ngai nang vantung tung hi le cin. Bang lunggulh penpen a vantung tung ding cin ni ai. Vantung. Ok. Ok. Vantung tung nopna pen a taktak a, hih leitungah haksatna i tuakna hang maw, i ngahsa pen a ngah kik nuam cih dan khat hi. I lesson i cih dan mah mate. Khanghamte khat na dot leh ci vantung gam na tun, a tun nopna hangin ah haksatna, natna, sihna, lungzuanna, telona hangin ah vantung tung nuam ding uh hi ci. Tua leh, kum tawm zaw deuh khat dong leuleu ni hiah. Kua, ai, naupangte lam lo mah le. Ya, Nem Boih dong dih ni. Nem Boih nang vantung na tun nop hang bang hang ai dia. Luciat khat hi ziau. Mi tampi na gen de, dente lawmte gen diam na lo deih ciam maw. Khat peuhpeuh hi ziau. Na tun nopna. Haksatna lungkhamna om nawn lo ding. Haksatna lungkhamna kibang maw. Ai, naupang lesson bang ci hiam cih leh, naupangte na dot leh ci. Amau pen sahang tung khawng tuang ding, gulpi tung khawng tuang ding, vantung khat le khat, leitung khat le khatte leng kawikawi ding ci nang dawng ding uh hi ci. Deuhte a kum tam zaw deuh kum 10 valte na dot leh, inn lai khawng bawl kha nawn lo ding. Hak vai hi, lengsa tumtumte mah le sangkahte dan cih khawm nawn lo ding ah, tua ha vantung tung nuam ding uh hi ci. Khanghamte na dot leh ci, dia i gen sam mah bang na le, na satnate om nawn lo, na dahna kahnate om nawn lo, na tawh vantung gam tung nuam ding uh hi ci, nang kidawng ding hi ci, tua mah bang mah le i dotte zong kibang pah lian ahi ve. Ahi zongin a ci a man lo hi lo maw, tuate pen lesson bang ci hiam cih leh, vantung i tun nopna taktak in a hang pen Jesu i muh nopna hi ding thupi hi ci ahi guai. Jesu muh nuam ahi, i hihna leitung a kisiasa leitung mah le, a kisiasa leitung hong piak kik dingah Jesu i muh khak ding pen tua pen Jesu i muh nopna taktak in ah vantung gam i tun nopna taktak ahih nading thupi hi ci. Vantung thupha a lian pen in Jesu mitmuh ding a puk hi leitung a ding a man hong hihsakna khempeuh a ding mimal in lungdam ko ding hi hang ci. Jesu i muh khak ding pen vantung i tunna Topa Jesu bulphuhna i hih tia thupina lesson hong gen hi. Tua khit teh lesson, ken tom gen mahmah ning in ah Jesu in, Jesu tuuno in eite hong cingtu cingpa hi a, midang tawh kibang loin hong makaih hi ci. Topa Jesu in ah eite pen midang tawh kibang loin hong makaih cih teh, na haksatnate uh kei kiang pua un, kei kiang pia un, na hakkolte uh kei hong suan un. Mate, a tuamtuam hong om ding Jesu makaih dan ci. Midang tawh kibang loin eite hong makaih hi ci. Haksatna sungah kitom laitakin Jesu in lungmuanna hong guan a ci. Hih takah haksatna sungah kitom teh Jesu in lungmuanna hong guat kei leh Jesu a nei lo i hih khak ding maw? Haksatna i tuate a mundang khawng pai lo in ah Jesu i koh ding. Jesu i koh kei leh bel Jesu nei lo cihna hi in ah, Jesu i neih kei leh bel vantung i tun dan ding pen lampi dang om lo mate. I neu lailai sinna dan mah banga, J bang hi, J, Jesu bek lam khat bek mate, Jesu bek vantung i tun theih nading in ah, eite vantung hong tun theih Jesu bek ahih man haksatna bang i tuak zo in ah Jesu kiangah i tut nak leh aman lungmuanna pia ding a, tua bek in ah vantung gam tun thei ding hi ci. Tua khit teh, kei a dia tawpna ci ziau ni maw? Pasian mite omzia a kician khat pen in bang hiam cih leh a taltang tungah a min kigelh hi ci. A taltang tungah a min kigelh i cih takte bang hiam cih leh a taltang tungah Jesu mi hi ei tal tungah mate a kiat ding cih bang hi lo. Sia, tattoo thu ding ah Jesu mi Pasian ta cih bang hi lo in ah. taltang tunga kigelh a cih tak ciangin ah bang hiam cih leh Jesu thu, Pasian thu a lungngaingai mi. Pasian thu a lungngaingai cih ciang bel nasem kawm liangah Pasian Jesu, Jesu cihcih zong hi tuan lo in ah, i sepna khempeuh ah Topa in hih ka septe a deih tam maw mate. Hih ka sepna in Pasian tawh hong kinaisak hiam mate. Pasian lungsim, i lungsim tawh i ngaihsut denna in tua in ah Topa mite ciaptehna hi ci. Kei a tua teng hin ci, dot nop om khan tam maw. Lungdam, kitel peuhmah hi mate. Taltang tunga ciaptehna cih mate, tua pen poimawh mahmah sa hi. Tua lo Pasian mite, tua lo sapi ciaptehna zong om mate, tua dan. Sapi ciaptehna zong mate, khutlapna cih khawng zong maw, khutlapna tua in bang hiam cih leh ka zak ngei khat ci nei guai. Ka zak ngei i siate tu khutlapna in bang dan hiam cih leh hun nunung ni tak ciangin ah ci, a tamzaw i lunggulhna mate democracy cihcih tua hong tung ding in ah, Sabbath teel ding ci nei, Sabbath cihte i tawlngakna teel ding hong om ding hi ci. Tua na tawlngakna in Saturday teel ding maw, Sunday teel ding maw, tua na teel zawkzawkna, khutlam a teel zawkna in zong pen tua in ah khutlap a ciaptehna ahih kei leh i khut tawh i sepna mate, Saturday ni, Sabbath ni a i nasepnate in zong khutlam a ciaptehna tawh kibang ahih manin ah tuate i telsiam ding mate. A kicing zaw in siapa in kisam masak leh. Lungdam hang ei mate. Sapi nungzuite zong taltang le khut a ciaptehna om, ahi hangin ah Pasian mite mate taltang a ciaptehna i cih in ah bang hiam cih leh, Pasian masak den ding, Pasian thu ngaihsun tawntung ding, tua lesson, Sia Sang Neu hong gen tua thupi sa peuhmah ing maw. Tun Sia Thang Pu a sam hi nei leh. Lungdam ei le, minute 6 le lang maw. Hi na ken, kei thulu dingin ah hong pai in ci Jesu in sapna hi. In tua Thursday ni thusinna sungah i sin ding thu li maw, tua a tom thei penpen in a sin samsam ni maw. Hi na, hong pai in ci-in ah tuni in ah Jesu in nang le kei hong sam lai hi ci pen kiphawk masak nuam hi hang. Matthai lian 11 a neu 28na en le hang. Van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un mate. Note tawldamna kong pia ding hi. Kei sungah tawldamna om hi ci-in ah Topa in ah nang le kei tuni in hong sam lai hi. Hi na hih sapna ah mate, hi na Pasian in ah ama kiangah pai dingin ah kuamah deidan nei lo hi. Lai Siangtho sungah en le hang mate, hi na galkap uliante zong ama kiangah pai hi. Naupangte zong Jesu in hawlkhia lo hi. Mate ama kiangah pai dingin ah naupangte zong hawlkhia lo hi. Ka kiangah paisak un ci hi. Tua khit ciangin ah, numei kizuakte na liang zong Jesu in ama kiangah paisak hi. Jesu in ah ama kiangah a pai ding mite mate ciangtan nei lo hi na. Jesu kiangah a pai ding mite ciangtan nei lo na hi zongin ah Jesu kiangah nang na pai ciang nang koici pai na hiam? Mate Jesu thugen ngai dingin ah a pai mite in ah ama mawhna a zong dingin ah a siampite pai hi. Jesu in kei hong damsak thei hi cih lametna tak tawh ama kiangah a pai mite in ah damna ngah hi. Tua pen Jesu kiangah nang koici pai na hiam cih tua masa thukhatna dingin ah mate van gik pua lunggim mite mate hong pai un ci-in ah Jesu in hong sam hi. Late lian 126 a neu 6na en le hang, kap kawmin ah khaici tuh, kap kawmin a tuh ding khaici pua a pai mipa in ah lungdamna tawh buhlawmte puan hong ciah kik ding hi ci. Tuni in ah, nang i lungkhamna haksatna khempeuh pen Jesu kiangah, na van gikna pen Jesu kiangah khatna tun thei teh cih tua kigen nuam hang. Tua khit ciangin a nihna dingin ah Jesu in ah mate, in ah ama kiangah a pai mi khempeuh pen hawlkhia ngei lo hi. Mate amau tawh kimu nuam, amau i haksatna pen phisinsak nuam hi cih tua hi ci-in a thumna ah, Mangmuhna lian 22 a neu 17, Isaiah lian 55 a neu 1nate en le hang, a dangtak mi khempeuh hong pai uh hen la, a deih khempeuh in nuntakna tui a khong in ah hong la uh hen. Malaysia i nuntakna sung en pak le hang, inn bill na piak kei leh na omna ding inn om lo hi. Tui bill na piak kei leh na zat ding tui om lo hi. Tui in kikhaksak ding hi. Lawmten uang gen in mate, dalian buk ah i zun thak na leng, i dalian na leng zong pen sum a kipia kha hi. I nuntakna ding a man a neih dan mate, leitungah a man na pen a mawkna a kingah om bek lo hi. Tuni in ah Pasian in ah hih tengah bang ci in ah, a dangtak mi khempeuh, nuntakna a kisam mi khempeuh ka kiangah hong pai uh hen. In ah bang ci, nuntakna tui mate, in ah nuntakna tui a khong in ah, a khong in ah hong la uh hen ci hi. A khong in ah bang ci, Tua sapna za in ah Jesu kiang i pai a, mate, Pasian sapna aw i zak a le Pasian in ah bangci, letsong a lian mahmah hehpihna thupha tawh hong piak beh lai hi ci maw. Tua khit ciangin ah a lina ah, Mangmuhna a lian 22 a neu 20na en lehang, Korin masa a lian 16 a neu 22nate ah bangci, kei ka hong pai baih taktak ding hi. Amen. Topa Jesu aw, hong pai ta in ci. Hih mun pen lai, Maranatha mun hi mate. Ka gen khia le. Mangpau a ci ni maw, in ah Maranatha hi in ah. Hih Maranatha tawh kisai ka gen beh nop bang om hiam cih leh, in ah, a tamzaw phial in ah mate, Topa Jesu hong pai baih ta ding hi. Nih vei pai kikna ci ni maw, second coming ciangin a kithei hi. Ahi zongin ah hih Maranatha taktakin ah a gen nop in bang hiam cih leh, Pasian mi siangthote in ah, gupna ngah mite in ah leitung nuntakna cimtahhuaisa in ah, Topa Jesu aw, amen, mate, hong pai mengmeng ta in ci, amau mimal i ngaklahna mate in ah, Topa hong pai mengmeng in ci, ei mimal in ah i ngaklahna i kammal cih pen ken tuni-in ah gen nuam ing ei maw. In ah Topa Jesu hong pai kik ta ding hi cih sangin ah, Topa Jesu aw, amen, mate, i la tomno sungah zong nidang i sak zel mate, hong pai meng in mate, cih ei mimal mahmah in ah Pasian mahmah ngaklah ngiat a mate in ah, tua i lametna i kammal hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah a tawpna dotna i kidawng nawn kei ni in ah, ei mimal in ah nong dawn ding uh ka deih in ah, nangmah adingin ah a siapa le a sawt loin hong pai kik ding pa tungah na kipumapna upna kipkho tawntung theih nadingin tu mahmah in ah na sep ding bang sem ding na hiam? Maw, in ah Topa Jesu nih veina mate, hong pai kik ni tak ciangin ah, hong pai kik ni adingin ah mate, Maranatha, Topa hong pai kik mengmeng na cih nadingin ah tua hong susia thei ci ni maw, leitung na tuamtuamte na nusiat nadingin ah, tuni in ah, tuni a kipanin ah bang sem ding, bang nasep kipan ding na hiam cih tua dotna na lungsim sung vong dawng un cih tua teng hi in ci. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh, i hunte zang siam mahmah hang ei mate. In ah, a tawpna hong pai ta in. Monu, Tuuno nung i zuihna, i zonna, i nuntakna, a thaka i phawk ding tampi tak om a. Nang le nang kipuahpha in ah Jesu tawh kimaitang tuah ding bek tham lo in ah, mite adingin ah hih takah dotna bang om hiam cih leh, na nun sungin kua in vantung thu a zak ding kisam na sa hiam? Tua thu hawmsawn dingin kamciam in, nangman na neih lohpi lametna khatpeuh khawng midang tungah hawmsawn thei lo ding cih phawk in, nangman nei masa ding mate, tua khit ciangin ah mite tungah tua i hamsatna, i lametna pen, ci mai ni maw, i lametna pen eite in ah hawmsawn thei ding hi hang. Tua i sinna pen a tung nai lo hi hang ei mate, vantung le Jesu i muh ding, mailam thupiang ding teng tua a genkhol hi hang a. Tuate i tun nadingin ah, tuni-in ah i lametnate kisam ahi ve maw. In, den a, Sia Muan Sang i dotna mate, vantung tun ding bang teng lunggulh na hi uh hiam cih dotna ka lungsim a om pen bang hiam cih leh, ka cimtak pen bang hiam cih leh, upna le lametna i neih mahmah pen hi kei ka cimtak maw. Upna i cih pen tung nai lo ve maw. Lametna i cih zong a tung nai lo teng lamen lamen in ah, ahi hang vantungah a upna le lametna teng bei hiau ding hi maw. Bang hang? A taka na khempeuh en mu ding, Jesu tawh kimaituah ding mate. Ahi na, upna le lametnate om nawn lo ding in ah, itna bek om ding in ah, tua takah mi khempeuh in ah nuamsa ding mate, tua pen i ngaklah penpen hi maw. Hih takah Friday ni mate, Friday ni ngaihsut beh ding thu tawm khat hong sim ning in ah, i hunte zong hong beibei ciang in ah maw. Pasian thu tawh kivakin Khazih biakna i san kei peuhmah leh Pasian khuapi sunga lut dingte lakah ei min na om lo ding hi. Leitung an bek ne-in leitung nate theihna le duhna sung bekah hong kikhantohsak leh vantung zumpi ah kilawmna kinei lo ding a, vantung khempeuh ki-ukna sungah a sianthona zong nuam kisa lo ding hi maw. Tua khit ciangin ah vanmite aw le amau gosem tumgingte in hong lungnuamsak zo lo ding hi. Vantung pilna pen eima lungsima dingin thu lamdangpi khat hi ding hi. Vantung mite lakah kihel theih nadingin Khazih dikna gilkial dangtak ding hanga ama hehpihna in eima zunsak puahphasak ding, eimah kizunsak kipuahphasak ding hi hang ci maw hi. Ngaihsut beh dingah tuninah ei siamna tawh a tung ding hi lo a, Topa i hong makaihna le Khazih i diktatna tawh eite a tung ding hi hang. Tua a dinginah eite a kipuah le a kiging dingte hi hang maw. Pastor Biak Chawn in bang ci hiam cih leh, tu laitakinah sianthona lamah eite kalsuan loinah ut banginah i om a leh i nuntakna a siangtho zawh kei leh vantungah zong nuam kisa lo ding hi ci ve maw. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen siangthona lo tawh kimu lo ahih maninah tua siangthonate deih delh inah mate amah tawh kalsuan inah ama nunzia pen eite inah i laktoh ding hi ci maw. Tuninah hong gen nuam ing. Inah a tawpna ah Jacob inah Jabok lui gei-a Pasian tawh a kimaitang tuah cianginah Pasian tawh kibuana Jacob trouble mate tua ama i lungkhamna teng khit cianginah Pasian tawh kilawmtakna nei hi. Tua mah banginah i haksatnate zong om mah inteh, ahi hanginah Pasian tawh omkhopna le mate Pasian i hong makaihna, amaute i mit paninah khitui khempeuh bei dinga a cih hun pen mate tuninah mailam hunah eite inah tuak ding hi hang. Tua a dinginah i haksatnate zong om mah inteh, ahi hanginah Jesu a dinginah citaktakinah om inah i nuntakna, i nisim nuntakna Jesu tawh kizom a om bek tham loinah mite a dinginah ettehtak le mite a dinginah lungdamna thute a hawmsawn Jesu kianga a tunpih a tanote khat ciat i theih nadinginah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Lesson sinna panin a gualzawhna hong pia hi biakpa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen la, hih hun sungah i zak mate inah, ei a dinginah i nuntakna hong sukha kam khat kam nih a om a leh nuntakna ngah dinginah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei tun a ban zom inah naupangte tung paninah a banban inah kam ngah genna le Pasian min phatna sam hi pah ni. Jesus made the animals, great big animals, little tiny animals, animals, animals. Jesus made the animals. Here is an animal that I know. 13 Sabbath kam ngang hi nung ei. Psalm chapter 31, verse 21. Blessed be the Lord. Ephesians chapter 4, verse 25. Therefore, putting away lying. Therefore, putting away lying, let each one of you speak truth. 1 John chapter 1, verse 9. If we confess our sins, Christ what? Now in Christ. Now in Christ Jesus, you who once were far away have been brought by the blood of Christ. Ephesians chapter 2, verse 13. Finally, all of you. Finally, all of you, be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble. First Peter chapter 3, verse 8. The grace of God has appeared. The grace of God has appeared and offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. And to be self-controlled, upright, and delight in His present age. Titus chapter 2, verse 11 and 12. And now these three remain. And now these three remain, faith, hope, and love. The greatest of these is love. First Corinthians chapter 13, verse 13. With the help of our God, with the help of our God, we dare to tell you His gospel in the face of strong opposition. First Thessalonians chapter 2, verse 2. Friends, why are you doing this? Friends, why are you doing this? We too are only humans like you. We are bringing you good news, telling you to turn from these worthless things to the living God, who made the heavens and the earth and the sea and everything in them. Acts chapter 14, verse 15. Each of you should use. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace to His many. First Peter chapter 4, verse 10. I consider my life. I consider my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the good news of God's grace. Acts chapter 20, verse 24. The grace of our Lord. The grace of our Lord was poured out on me abundantly, along with the faith and love that are in Christ Jesus. First Timothy chapter 1, verse 14. Do not be afraid. Do not be afraid. Keep on speaking. Do not be silent, for I am with you. Acts chapter 18, verse 19. The law of the Lord. The law of the Lord is perfect, refreshing the soul. Psalm 19, verse 7. Surely the sovereign. Surely the sovereign Lord does nothing without revealing His plan to His servants the prophets. Amos chapter 3, verse 7. Amen. Lai Siangtho kam nga gensak a tanote khempeuh Topa'n thupha pia hen aw, na phuak uh hoih peuhmah lai ei. A nga melmel tawh, a nga setset tawh thupi mahmah uh ci. Na hanciamnate uh Topa'n mawk suksak kei hen aw. Tuna banzom in ah birthday hun i pai ding in ah, birthday makaihsak ding in ah siate sam hi ni. Hehpihna tawh hih tutna, hih naupangte tutna maw, birthday neite tutna dingin ah ngotsak le vua. Birthday nei khempeuh tu kuata maw. Birthday nei khempeuh hih a mai-ah tutsak na ding un ah. Birthday neite bel tusuak thei maw. April, May, June, April, May, June a suak teng maw hi tengah. April, May, June. No na suak khau om lo maw? April, May, June a suak teng maw? No zong June a suak, no bang kha suak? Birthday nei khempeuh mate ina, quota cin ahih manin ah i sumpi a zah thum. Hong pai samsam vo le. Tua hia Pa Daniel te ciang maw le. No zong birthday maw le. Ok. A mai zong ong lai maw hi, a mai zong naupangte tunna zong ong lai ei guai. Hong tu suk ziahziah vo, hong tu suk ziahziah vo. A tua hun sungin ah birthday lasakna hong kiginsak dingin ah Tang Sang Sang a music te na kiginsak le maw. Kisam khempeuh tua khit ciangin ah tua pak hun sungin ah, lasak hun sungin ah paksuan a neihsak dingin ah, Sema Zong Ngek le pawlte maw. Sum, birthday hun sa sumpi donsak zing tong Sema Zong Ngek in ah tavuan laksak beh thei no maw. No zong birthday. Pe suk zong vo. April, May, June, tua kha sunga suak khate maw. Ina hiah. Hih teng zong ong lai maw, hiah tunna nih. Tunna khat ong lai hiah mai-ah tunna khat. Pai suk lam. Hiah, hei, hiah khat ong lai maw. Hiah naupangte tunna zong ong lai maw, naupangte tunna zong. Khaipi nang zong maw? Hiah mai ong lai. No ciang zong maw? Aw. Ok, nakpi tak lungdam ei le, mi hi zah in ah tuni birthday zang thei manin nakpi tak lungdam hang ei. Tun a banzom in ah i hun pan in ah mate, in ah Tang Sang Sang in ah birthday la sakna neihsak ding in ah, tua hun sung in ah Siamah Zong Yak le pawlte in ah birthday pakhawmna le sumpi dotna nei pah ding uh hi cih tua kisak hang, lungdam ei le. Tunu sung pan sim leitungah mi bang na pian ni. Tunu suakpa gualvang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hawmsiam sim leitungah nau bang a san ni. Hong tung ta e, suani hong tung ta. Lungdam, lungdam suani hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cin na ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang mai kum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsut siam le, sim lei nunna hamsia hi kei, hamphatna hi zaw. Min bang pian ni lungdam ni hi zaw. Lungdam, lungdam suani hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam kipakin sian hawmsiam telsa ni hi. A nop hun le ni tampi tampi teng hong zui hen. Lungdam, lungdam suani hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Tunu sung pan sim leitungah mi bang na pian ni. Tunu suakpa gualvang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hawmsiam sim leitungah nau bang a san ni. Hong tung ta e, suani hong tung ta. Lungdam, lungdam suani hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang mai kum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsut siam le, sim lei nunna hamsia hi kei, hampha hi zaw. Hong tang den leitung dam ni hi zaw. Lungdam, lungdam suah ni. Kum sawt tang bang dam den ding. Lungdeng li bang cing den ding. Tungsian bangin thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang mai kum ni zong aw. A sia a pha i thuak khak teng ngaihsut siam le. Sim lei nunna hamsia hi kei, hamphatna hi zaw. Mim bang pian ni lungdam ding hi zaw. Lungdam, lungdam suah ni. Kum sawt tang bang dam den ding. Lungdeng li bang cing den ding. Tungsian bangin thupha hong pia hen. Lungdam kipang ni, sian om siam telsa ni. An na vun le ni tampi tampi te hong zui hen. Lungdam, lungdam suah ni. Kum sawt tang bang dam den ding. Lungdeng li bang cing den ding. Tungsian bangin thupha hong pia hen. Lungdam, lungdam suah ni. Kum sawt tang bang dam den ding. Lungdeng li bang cing den ding. Tungsian bangin thupha hong pia hen. A tawpna i bek pen sa khawm ni. Lungdam, lungdam suah ni. Kum sawt tang bang dam den ding. Lungdeng li bang cing den ding. Tungsian bangin thupha hong pia hen. Tungsian bangin thupha hong pia hen. Tu kha, tu quarter birthday nei khempeuh i biak Pasian in i kisap thupha tek hong pia kim ngiat ta hen. Ok, birthday tawh kisai lungdamna la saksak ziahziah sangsang tawh zong nakpi tak lungdam hang. Tuni in ah mate, na angvuah a kisuak pak in ah mate, hih tengah tang sung bawkin ngah nai kei guai. Hi na, na angvuah a kisuang linlen pak a no suah sinsen mah bangin mate, Pasian in ah tua bangin ah no zong bawl hi cih pen a thakin ah kiphawksak nuam hang ei maw. Tu na pan zom in ah Hi na, siapa, tuni in ah mate birthday neite thapiakna hanthotna nei dingin ah Sia Cin Ngaih hi ding hi. Hi na, tutung birthday neite pen hampha mahmah hi uh teh maw. Na pak uh tawh zong kilawm peuhmah uh ci. Kei tun birthday neite hanthotna thapiakna nei dingin ah Sia Cin Ngaih a sam hi pah ni. Happy birthday. Happy Sabbath. Tu quarter birthday nei khempeuh i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing, koi ah kimu thei hiam cih leh Luka a lian 10, a neu 20 ah maw. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Dotna khat ci ni maw, hi lai ah. Guai, birthday bang kum a diakdiak nu le pa maw, na tate uh kum bangzah a phak a birthday na bawl uh, na bawlsak uh, thupi sak no uh a? Tun kei bang ka tanu kum 4 pha pan na, kum 1na ken thupi sak e. Ahi zah tun Muangdang nu ta khawng, Sia Sing Mei ta khawng, a tate zi nei thei ta ding ci leng maw. Bang kum thupi na sa hiam? I kei Sia Seni, bang kum thupi na sa hiam cih khat maw. Nu Dim, na lungsim ah koih le lo maw. Hong dawng nuam lo ding na uh ciang ua. Bang kum a thupi pen tam? Bang kum thupi i sa tam? Nu ahi ding ten zong e, ahi lai ten zong e. Ana birthday tangthu gen phan ni maw. Lai Siangtho sungah, birthday tawh kisai in ah i et tak ciang leitungah suah ni bang kum a kibawl hiam cih kan ding haksa mahmah hi ci maw. Kan ding haksa mahmah hi ci. Lai Siangtho sungah en le hang Kaina in ah mihing lak pan ah hong piang masa pen ci ni maw. Hi in ah, ahi hang a nu le pa in ah bawlsak hi cih zong kigelh lo maw. Kigelh lo in ah, a dan bawlsak hi ci in ah, Lai Siangtho zong tua dan ah a bawl thu hong kigen tuan lo hi. Ahi hang in ah 1971 pan in ah 1970, 1028 BC kawmkal in ah ka len a pian nang thei siam maw. Ka hanciam kaikai hi tuni bel. In ah tua kawmkal in ah bang om hiam cih leh Piancil a lian 40, Piancil a lian 40 a neu 20na i et tak ciangin ah Pharaoh kumpipa in ah birthday bawl hi cih kimu maw. Tua lai-ah ama i an piapa le an vanpa lakhia in ah an vanpa ahih leh, khailupna ngan ah an piapa ahih leh ama zah pia cih kimu hi. Hi in ah hih birthday bawl masa pente kuate hiam cih leh Pergamte ci in ah ciamte uh hi. Hi in ah a nungtak Pasian ukthumte in ah bawl lo zaw in ah maw, dawibette in ah bawl in ah bawl ding in ah ngaihsun uh hi ci. Greek le Roma mite in zong ci maw, thupi ngaihsun mahmah uh a ci. Tua pen Egypt mite kiang pan in ah a ngah uh hi ci in ah, a kipatna hi ci in gen uh hi. Tua ciangin ah hih a birthday pen kua bawl hiam kici leh, a pan masa kua hiam cih leh Egypt mite ci in ah kimu thei hi. Hi in ah Topa Jesu hong piang tak ciangin ah ci maw, birthday leitung bup ah December kha 25 ni, tua ni Jesu suah ni ci in ah ciamteh maw, Lai Siangtho sungah om lo hang. Hi in ah Khristiante in ah tua pan bawl kipan hi ci in ah kingaihsun hi ci maw. Tua manin ah dena kong dot no, bang hun, bang kum a na tate uh birthday bawl thupi sak no hiam cih khat maw. Hi in ah US te le ci, Canada te in ah ci, numeite kum 10 le kum a cingna birthday pen thupi pen in ah ngaihsun uh a ci. Amau minam ngeina in ah ngaihsutna ci maw, Sweet 16 ci in ah min pia uh hi ci. Tua kum 10 le kum a cing ni pen hampha, bang hiam thupi ngaihsut mahmah uh hi ci maw. Tua ciangin ah hih Hispanic ci in ah, Spain, Brazil, Portuguese, Tena amau ngina ci, naupang kum 15 a cin kum pen thupi pen in a ngaihsun uh hi ci. Kum 15 maw. Tena Asia gam mun pawlkhat cia ci, India, Nepal ci cia khawng ah et tak ciang ah pasal no kum 12, 13 pen birthday pen thupi ngaihsut pen uh a ci. Japan te na hi leh ci, kum 20 cingna birthday pen limbawl mahmah uh hi ci maw. Hina birthday pen hi a bek piang kum ci ding hiam. Lim hia cina. February 29 ni a suakte pen bangci kici hiam cih leh, Lipi ahih kei leh Lipa kici na kiciamteh hi maw. Kei bang, February 29 a suak khat bek thei pan e. Mizote khat maw, Mizo, amau i MLA te maw, minister khat ci ni. Ina, tua pa birthday pen a bawl thei maw, kum lia khat te bawl. Ina, ei lakah tua dan a suak kha om kha hiam bawl thei lo maw. Ina, tua ciang ahi birthday cake tawh kisai na ci maw. Birthday cake kisai na nidang na ci. Room te na birthday ni le mopawi te ah, moh le silgo, moh bawl in a tua silgo le khuaizu kihel in a bawl uh hi ci maw. Silgo le khuaizu hel in a bawl uh a ci. European kham lamah kum zalom 19 kipan na ci, birthday moh bawl kipan khia uh a ci maw. Pak tawh kibang na zem in a bawl siam mahmah uh hi ci. Kum zalom 15 hun lai na ci. Germany te sumbawlte khat, sumbawlte na ci, moh bawl in birthday le mopawi ciang khawng pha mahmah uh hi ci. Kum zalom 17 ciangin a moh bawl uh pen vuk le phim zangin bawl uh a, limin minthang mahmah ahih manin a birthday moh pen Germany te moh kia ci-in a gen uh hi ci. I birthday cake ci ni maw, tua pen a moh kia Germany te ci. I birthday ni pen Egypt te ci maw. Tua ciang a, birthday a i khuaimei vak ci ni maw, tua pen, koi lam kipan lau lo hiam en lau ni maw. Nidang lai na ci, Greek mi pawlkhat te in a pasian uh ahi Artemis birthday minin Khaden ni panin a Khali dong, Germany pan February ni 6 ni-in a suah ni lopna le zahtak biakna na, khuaimei vak sathau ahih kei leh candle maw, sathau mei vak vak uh hi ci. Hina hihte na a mohte a pasian tungah, khat dong gen gen maw, amau, upna khat nei na tua, zang uh hi ci na kimu maw. Tua tak ciang na hi, i birthday la, ci na happy birthday ci pen. Leitungah, minam kim, pau nam kim biakna zui lo a mi sak la hi na, a lam khat pan gen le mi khempeuh theih la khat hi ci na kiciamteh. Maw hi birthday la pen, a kuate bawl hiam cih leh, a kuate phuak hiam cih leh, 1998 kum in a hih birthday la pen maw, world record in a i ciamteh hi ci maw. In a Mangkang la in a bata, pau nam sawm le nam giat bang na kidet hi ci maw. In a hih pen American unau nih ahi Betty Hill le, Margaret J Hill te in te 1893 kum a a phuak ahi hi ci maw. Hih unau nihte phuak in a, hih lai-ah Betty Hill pen ci KG ah, sangsiapi maw, KG naupang sangsiapi hi na ci, Louisville ah, Kentucky ah hi a ci. A sanggam nu Mildred pen piano le la puak siam mahmah hi ci. Ni khat, tua sang naupangte Good morning to all ci, la hoih mahmah a sak theih nading a sinsak uh hi ci. Tua bang a sinsak tak ciang a tua, happy birthday ci la hong piang hi ci maw. Hih bel, birthday tangko ci ni maw. Pawlkhat a ding theihsa zong hi cin. Ina hih, birthday den a ka gen mah bang a, bang ni thupi i sa pen, bang kum thupi i sa pen ci khat zong maw i ngaihsut ka om na. Ina mi tampi tak den Malaysia bang a ci ni, birthday bawl dan. Naupangte a pau theihna le birthday suan deuh bawl thak khawm a sia nang om ta maw. Ahi hang, tangval pian na siam thei ta. U Kim Pu te gualgual ten bel birthday cake bawl tam bawl thei lo. A lawm mai teu tawh cake bawl tam, an saya bawl thei uh hi maw, Alicia. Tua hana an saya khawng ah, a sim tham bang a birthday bawl sin hi maw, i omna. Tua khit ciang a kum tam khit zawh khawng a birthday bawl bel ei mi sungah kitam lo khol lo maw, kei bang ka theih penpen siapa birthday hi te maw. A kum bang zah na hiam thei lo maw, a te. Ka bawl bawl le lockdown sung hi. Am ne kiam nge ngai kei na. Tuk ye ya maw. Ena, ei min bel i kum tam khit hong ciang bel, a bawl kitawm ciang hi na maw. An kibawl sim sak le le kilam lai maw. Hi na ka gen lo bek bang hiam sin le. I bawl dan bang hang bawl i hiam, tuni hi a thupi mahmah maw. Pawlkhat ten ah a khantohna tawh kituak in ah zu le sa tawh nuamsa in ah a bawl zong tampipi om in ah, nu le pa i deih loh a a bawl zong tampi tampi om hi. Tua ahih manin ah hih, i birthday bawl te, i birthday bawlna in ah bang deihna hiam maw. Ten ah a tangthu gigel khin ta hang in ah, bang deihna, i thu mite in ah bang hang kibawl a, bang deihna bawl hiam cih nu le pa in zong i tate i theihsak ding hoih mahmah hi maw. Hih i bawlna hang in ah, i birthday pa, i birthday, khuai meh vang i mut pen, nidang a a mut pen a bang ci mut a, en i mut leh bang dan a mut i hiam, tua zong i lungsim ah zong i theih ding hoih mahmah tampi tak om maw. Tua ciang leh tuni i nuntakna, Pasian in ah tuni ciang dong birthday bawlsak theihna i lungdam mahmah mate, i lungdam mahmah. Ina dena ka gen dan ah, nungzuite in ah, Topa Jesu in ah nungzui 70 pen sawl in ah, a pai tak ciang ah tawite hawl thei uh hi, cina tampi tak sak uh hi. Tua tak ciang kileu tak ciang a lungdam mahmah hi. A hiang pen nai Lai Siangtho sim mah bang in ah, Topa bang ci, vantung ah na min uh a kial man ah lungdam zaw un ci hi. Tuni i lungdam zaw, i lungdam taktak bang hang lungdam i hi hiam tuni. A innkuan a kikhawm thei, innkuan a birthday bawl thei, lungdam huai mah. I tate zong thumang thei mahmah, lungdam huai mah. I tate vantung gam ah a min kigelh man i lungdam zaw ding hi maw. Tua ciang ah, i zi in ah vantung gam ah a min kigelh zawk man ah lungdam ding. I pasal in ah vantung gam ah a min kigelh ahih man ah lungdam zawk ding. Tua kitelna tuni na i Pasian thumna kisam mahmah hi. Bang hiam cih leh tua kitelna in ah tuni i nuntakna i niamkhiatna hong omsak hi. Tua dan ah i niamkhiatna om tak ciang ah bang ci ding, i nasepnate ah i lawm le gualte nuamsa ding, i makaihna ah i lawm le gualte nuamsa ding. Pasian thu tawh nungta hi ci ding. Bang hang, i lungdamna in ah vantung ah, vantung lam pen ah i lungdamna thu hi. Leitung ah min le zate, hauhna sum le paite, thahatnate in ah tuni in ah, i lungdamna hi zaw lo ding in ah, Pasian tungah vantung lam thu ngaihsun ah i lungdamna in ah tuni Pasian deihna ahihnate hong phawksak hi. Tua manin ah tuni birthday neite ahi zong, tuni in ah i kikhawm khempeuhte ahi zong in ah, i lungsim ah i lungdamnate in ah, vantung lam thu ngaihsut a lungdamna ahi zawk ding maw, i lungdamna ahi zawk. A tei ciang Pasian thupha pen, ahi lo lam ah kilakhial thei maw, lungdamna hong kilakhial thei. Vantung lam ngaihsut a lungdamna in ah tuni Pasian in ah deih zaw ahihna thute, i Lai Siangtho thu sung pan kimu thei. Tua manin tuni birthday khempeuh nei khempeuh maw, Topa in ah thupha hong pia hen la, i nuntaknate ah, mite a ding thupha, mite a ding ah hamphatna, i nu i pa ding, i khua le tui ding hamphatna ahi theih nading ah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua birthday neite a ding ah thungetna khat nei nuam kei manin ah hehpihna tawh ding lo, tua mah birthday nei ding. Hong ngen ni maw. Hong it tawntung Topa Pasian aw, nong hehpihnate hangin ah Topa na birthday i bang na bawl hi, tua note hangin ah masa na lungdam kong ko hi. Tuni in ah Topa aw, nangmah thu tawh kihanthawnate zom in ah, nangmah thu tawh phatna lasaknate zom in ah, hihte in ah Topa, ka lungsim ah ciamteh thei a, nangmah thu sungah a zungkha a om kheuhna hong pia ngiat ta in. Hih bang na birthday te Topa hong tung sial in ah, nangmah nong itnate phawkna hisak inla, nangmah thu bang nuntak theihnate le a beisa na hong kepnate phawk a, Topa mailam ah nangmah pia inla Topa aw, lungdamna khamuannate zong ngahsak ngiat ta in, tuni in ah birthday bawl khempeuh tungah Topa kikangsang thupha, cidam lungdamnate zong in ah, khalam hatnate, sepna bawlna khempeuh pai lo paina thuphate zong in ah, sangkah laite pilna cihnate zong in, nasep sibalte in ah Topa aw, daupaina thuphate kipan in ah hong pi ngiat ta inla, naupang note tungah zong na kitangsam khalam hatnate zong na ngahsak nang, hong hisak nang deih ing. Tua khempeuh ka Topa Jesu min suang in Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Kai le. Mai kah dingte hun a lak kal in ah thuzaksakna nih maw, thum ci mai ni maw, thum. Kua teng kap kha ia le tua in ziahziah kei mate. Lungdam hang ei, Topa in kal khat sung hong makaih in ah thupha hong pia a, tu kal sung in ah maw, tu kal sung in ah lungdam huai mahmah Tang Singa in ah zi nei in ah Setapa kah home marriage kibawl thei maw. Tua khit ciang in ah tu laitak in ah dam lo Nu Niang Neu, Nu Niang Neu, zato a om maw, tua zong thungetna phawk ni in ah. Tua khit ciang in ah Nu Niang zong hong kikhawm zo lo, amah zong chemo thun ding, a nite kisot to zel in ah thungetna phawk ni in ah, a pha zo i om a le zong maw, pha zo leng, phak huai mahmah hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang in ah mai Sabbath pen, eite kiangah hun hong zang ding Union panin ah, Myanmar Union panin ah Communication Director, Sia Pastor Teng Sawng maw, Pastor Teng Sawng in ah hih tengah hong zang ding in ah, tuni tak panin ah amau a takah thusinna ci mai ni maw, tua thutangkona nei ding ahih manin ah Pudu biakinn ah tu kal sung maw, kalbup nitak simin a nei ding ahih manin ah tua takah a pai zote pai ciat ni maw. Gentehna in ah lansei ding nei keng na ci a leh, siate kiangah zasak leute amau lansei a kisam bangin ah, hong sik ding hi ci maw, tua gen nuam hang hi leh. Tua khit ciangin ah, nungak khat vei ka zaksak ahi mate, mopawi, mopawi tua khat vei hong zasak kik ning. Mopawi sapna maw, mopawi sapna hi in ah, Tang Nang Suan Kim, Na Kim, Tonzang khua teng Pa Tuan Khen Mang, Tawmging le Nu Vung Sian Niang Samte te i tapa a tum pen maw, Tang Nang Suan Kim, Na Kim le Tonzang khua teng Mualpi khuami Pa Hang Khua Kam, Songput le Nu Cing Ngaih Niang, Buansingte tanu a tum pen Lia Vung Don Cing, Cingnote maw, tuate siangtho kitenna ah nong uap ciat nadingun itna lianpi tawh kong sam uh hi, ci-in ah maw. Amau, Tang Na Kim le Lia Cingnote in ah i pawlpi mikim maw, itna tawh hong sam in ah, a mun ding pen hiah i biakinnpi hi ding a, nitak lam nai 3 pan ah nai 6, July kha ni 1 ni maw, Wednesday. Nitak lam nai 3 panin ah nai 6 hi ding hi, tua takah pai kim ciat ni ci maw, tua hong zasak ing hi leh. Tuni hun Topa'n hong makaih to ding a, AY hun ciangin ah nunga, i pawlpi in ah mate mimal a i panpih ahi Sia Thang Kap Tuang in zong lungdam kohna tomno khat hong nei nuam ing ci-in ah, amah zong tu laitak bang dialysis mate kalsawp in ah, kalsawp pen nai 1 le cih khawng a man dingin ah tua khit teh hong pai sawm ding lungdam ko nuam ing ci ahih man maw, amah zong hong pha thei ding ahih manin ah lungdam hang. Ok, tu Sabbath School hong gualzawhpih biak ka Pasian tung lungdam hang. Na mai Sabbath, Sabbath School hun panmun nei ding teng sak ning. Chairman sepsak dingin ah Lian Mawi Nu hi ding hi. Mission News hong gensak dingin ah Pa C.L. Tuang Pi hi dingin ah, lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thu Mung hi ding hi cih tua. La pawl pen deacon teng maw, ina deacon teng ina Pasian phanak nei khawm ding hi cih tua teng zasak in lungdam ei leh. Hai le, ute naute, Topa thupha tawh cidam dam kim in ah, biakinn sungah tung thei khempeuh Topa in Sabbath thupha mimal kim tungah hong buak kim ciat ta hen. Tu in ah tuni quota cin ni le kha thak a lut, quota thak a lut zel ding hi manin ah lungsim thak, ki-apna thak tawh Topa min phatna te sa in ah Topa kiangah ki-ap dingin ah hong zawn nuam ing. Tu in ah theme song a sa khawm hi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai. Amen. I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Pa tung min phatna om hen. Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Our loving Father in heaven, we thank you for bringing us safely through another Sabbath. As we come to your presence, I pray that you would help us to silence all distractions. Help us to remember that we are worshiping you, and may your presence be with us so that we can understand your message for us today. In Jesus' name I pray. Amen. Happy Sabbath. Tuni kikhop nuamsa tek hi a. Sabbath School hunte i zawh khit tak ciangin ah tuni Sabbath sun hunpite zomto suak thei ding i hih manin ah masa in i biak Pasian tung lungdam ko hang. Tuni ZSC biakinn ah kong khat vei kikhopna hi a ci i om leh kisuang het lo takin ah maitang kilahna in ah hong dingto in na min nong ngen ding a, na khua Malaysia na omna nong ngen nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong sam ing ei. Om lo maw? Kei leh tuni i hun paidan zia ding tawmcik khat pulak masa ning. Hun nuk ei le kei hi ing in ah, lamakai Pa Mung, pi nung tumsak ding in ah Sia Thang Pu hi in, tua khit ciangin ah sum khuk ding thungetna ZBC panna la ding in ah ZBC 296 hi ding a, thunget khuk ding thungetna dingin ah Siapa Sia Thu Mung hi ding hi. Sumpi hanthawn pen Sia Sang Neu hi ding a, sumpi hong donsak dingin ah hi tak pan se pah dingin ah Sia Mang Pu le Pa Zam Mung cial ni in ah, sumpi don sungin ah la hong saksak dingin ah Sia Pau Neu hi ding a, tua khit zawh ciangin ah sumpi ngapsak dingin ah Sia Sang Neu mah hi ding hi. Tua khit ciangin ah Sun hunpi in zang dingin ah tuni in ah i takah i siapa, i siapa i tapa hi Sia Joshua Mangpi hi ding hi. Cih bang teng hi in ah, hih bang tu in ah, la Pa Mung in zong sak hen la kipatna, Pa Mung in lamat kaina tawh kipatnate kipan tawh hi pah ni. I din lamin Topa min phatna a nei khawm ni. I lungnuam hi Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong thuciamna muang leng, Topa hong cihna thei leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi Jesu muang leng, hong sapna a si muang leng, hong dam hong siangsak thei a si sungah upna tawh bual leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi Jesu muang leng, mawhna pumpi nusia leng, nuntak lungnop tawldam nuamna, Jesu khut tung pan sang leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Jesu kong muan thei ka nuam hi, a manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw, a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Khukdin thumna nei khawm ni. Vekpi lungsim kituakin Topa Pasian hopih khawm ciat ni. Topa, tuni na biakbuk ah nangma maipha zong khawm ding, nangma min phat khawm ding nong kaihtuah lungdam ung. Kong paipih uh nangmah tawh kilawm lohna khempeuh ka Topa Jesu san tawh hong sawp siang ta in. Ka lungsim van gik, ka pumpi van gik khempeuh hong dawn zang in. Ka kha sung ka gim ka tawlna khempeuh uh, taksa tawldamna, kha tawldamna, lungsim tawldamna, lungnopna, suahtakna teng pia in. Pumpi sung damlohna, ngaplohna tawh hong paitang na vanglian khua tawh hong lawng kim inla, tuni a na Sabbath ni na buak van thupha lei thupha hong ngahsak kim ta in. Pa Pasian, tuni kong biakpiakna khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in makaih in, Kha Siangtho in hong hopih kim inla, biakinn pai mawkmawk hi lo in ah, nangma maipha zong ngiat a hong pai, nangma bia ngiat a hong pai ngiat in, biakpiakna khempeuh ka man uh ciangin ah tawldamsa, mawhmaisa, nangmah tawh kilemsa in ah i lam a zuan kim dingin tu mahmah in Kha Siangtho in hong hopih in hong siansuah kim ta in. Pa aw, tuni in ah na Sabbath ni-in biakpiakna hong kihel thei lo, hong kihel zo lo, dam lo Malaysia gam sung pawlpi mite ahi zongin, leitung mun tuamtuam a om pawlpi mite ading thu kong ngen uh hi. Tuni-a na Sabbath damna thupha amaute tungah hong tungsak kim in, na vanglian khut tawh na vehsak kim ta in. Dam lote sungah a min a kong lawh thei uh Nu Cing Khan Lun, Siamah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Thang Kap Tuang, Pi Mang Nian Cing, Nu Cing Man, Nu Niang Neu a kipan a min a kong lawh thei lo, kong lawh khak lo, dam lo ngap lo khempeuh na vanglian khut tawh na lawn damsak inla, a sawt lo in dam siangthonate ngah in, nangma mai pawlpi mite mai lungdam kohte cih pan hong nei thei ding na hoihna amaute tung kilangsak ta in. Bek tham lo Pa Pasian, naupai nupi tampi tak zong nu le nau cidamtak nong kikhensak a, zani takin zong Nu Mang Nu cidamtak nong suahsak lungdam ung. Cidamtak i lam zuat mengmeng thei thupha hong piaksak in. Naupai nupite sungah min kong lawh thei uh ahi Nu Cing Lek, Nu Dim Nu, Nu Nem Nu, Nu Khawm Nu, Siamah Cing Lek a kipan a min a kong lawh khak lo naupai nupite thupha hong piaksak in. MC painate, siavuan siamahte maipha na ngahsak in. Cidampih ngiatin suah ni suah hun a tun dong kikemkhial kidonkhial kuamah kikhuai ci om lo in ah, suah hun a tun ciangin zong kiat kikheite kul het lo in olno taka nu le nau kikhen thei nading na man naupai nupite thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, malen thuak ka sanggamte uh zong suahtakna nong piaksak lungdam ung. Aw, zathal diakah kiman, aw, mipihte, nisim phial in ah ka mipihte uh malen thuak om hi. Tua ahih manin a min a kong lawh theih loh hangin Malaysia gam sung malen thuak ka Zo mipihte, u nau sanggamte, simmawh bawlsiatnate tawh kipelin a thuak zawhna, thuak siamnate hong piaksak inla, cidam sisesa suahtak mengmeng theih nading thupha hong piaksak in. Pa Pasian, hih ka belhna gam uh Malaysia gam, kote belh ding gam hoih nong piak lungdam ung. Hih gam Malaysia gam thupha ngah gam hisak in. A uk kumpi lian pen panin ah, aw, gam mi khempeuh thupha hong piaksak in. Amaute in ah ko gambel mite, Zomite hong it, hong khual, hong hehpih in, hong telsiam in ah, amau gam a suakta tak hong omsak in, nang semsak in, nangmah hong biasak in, mah min phatsak in, ka tanote uh sangkahsa om thei tawntung nading uh, itna, lainatna, deihsakna, telsiamnate hong piaksak inla, ka veng ka pamte uh maipha, gam mite maipha, thunei ulian makaite maipha ngahsak semsem ta in. Hih gamah ka belh, ka muan, ka suan uh kote hong makaih hong uk ahi UN zum a nasem officer-te, campaign-te, security-te a kipan, aw, kipawlna zum tuamtuam nasem ahi ZRA palaite, ZRC palaite, MU palaite, ka makai khempeuh sathau nilhsak in. Itna, hehpihna, deihsakna, thukhualna, kilemna, kithutuahna teng piaksak in, ngimna hoih, geelna hoih teng piaksak in. Amaute in ah thuneihna tawh makaih lo in ah, nu bang pa bang, unau bang nau bang makaih in. Amaute hangin ah dam lote in damna ngah in, malen thuakte suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep hoih nasep ngah in. Aw Pa Pasian, UN ngah nai lote in UN ngah in. Pa Pasian, maban kikhakte ma kihong in ah, nangmah hoihna ka muh semsem theih nading uh ka makaite uh sathau nilhsak in, thupha hong piaksak in. Pa Pasian, ka gam uh Kawlgam zong Topa hong cidamsak in, a uk kumpi thei ulian makai khempeuh thupha hong piaksak in, itna, hehpihna, lainatna teng piaksak inla, gam sung mite hong khual in ah, gam sung mite in makai hoih, kumpi hoih teng hisak in. A diakdiak in ka Zogam mahmah uh Topa hong cidamsak inla, gam sung mite, khua sung mite suakta takin khualzin in ah, gamvak in lokuan singpuan sang kikai in, nangmah hong bia in ka om theih nading uh ka Zogam uh a daihna hong omsak inla, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Pa Pasian, hih Malaysia gam a om pawlpi mi khempeuh cidamna, ludamna, khansauna thupha hong pia inla, ka omna inn phualvak, ka nasepna uh, ka hotna ciahna uh ah na vantung mite hong kemsak in. Accident theihnate hong kipelhsak in, lam block-te hong kipelhsak in, natsia sihsiate, operasi-te hong kipelhsak inla, cidam ludam khansau ngiat dingin ah, pilna, cimna, nuntak siangtho, pumpi kikep siamna teng pia inla, nangma kepna sungah cidam khansau ngiat pawlpi mimal kim hong hisak in. Nasep nei lo zong tampi tak om uh. Tuate nasep hoih nasep pha, khasum hoih khasum pha teng piaksak in. Sabbath hong ngah zo nai lo tampi tak om ung, tuate ngah mengmeng thei in nangma maipha, tungsiah nuaisiah maipha hong ngahsak in, a nasep hoih zaw teng piaksak in. Pa Pasian, oh, zun ngah khin a maban kikhakte zong honsak ngiat in, a diakdiakin zun ngah nai lo tampi takte tu kum sung na ngah ngiat theihna ding appointment teng piaksak in. Officer te maipha, security te maipha ngahsak in, thuneite maipha, campaign te maipha ngahsak inla, oh, cidam zaw, dam zaw, suakta zaw in nangmah hong bia in ah nasem silbawl thei dingin ah Topa nangman pawlpi mi zun ngah nai lote tu kum sung tampi tak ngahsak ngiat ta in. Oh, lungduai Pa aw, tuni ka zak ding thute late sathau nilhsak inla, nangmah sungah zung thuk khakna, kilamthakna, Jesu dawn dinga kipuahphatna thu le la hong hisak ngiat ta in. Lungduai Pa aw, kong pulak theih loh, kong pulak khak loh, hih lai munah biakinn hong tung pawlpi mi a neu lian, innkuan kim mimal kim ahi zongin hong tung zo lo pawlpi mi innkuan kim mimal kim tuni na Sabbath nopna daihna thuphate hong piaksak inla, Kha Siangtho in na hopihsak inla, oh, Pa Pasian, a diakdiakin ah biakinn tung zo lote zong, upna thanem thazawngkhalte zong Topa na hopihsak manin na piak ngei upna muanna lawmnate ngah in, biakinn lunggulh ngiat in, biakpiaknate nuamsak ngiat in. Tuni in ah nidanga ka muh le ka ngah uh sangin a lianzaw a zaizaw nangmah ompihna maipha Sabbath thupha nong ngahsak kim nang, muanna hong sawm nang nei lo Jesu min bek suangin lungdamna ko in, na khut siangtho kiapin thu ngen hong hehpih in vanglian Pa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Thukik ni. La hong makaihsak ahi Pa Mung tungah nakpitakin lungdam a, ei teng tang dingin ah a huam thungetna neisak Sia Thu Mung tungah zong nakpitakin lungdam hi. Tu-in ah i hunte zomto zel ding a, tu-in ah neihsa lamah hanthotna neisak nei dingin ah Sia Sang Neu sam hang a, tua khit ciangin ah sumpi hong donsak ding ahih leh Sia Mang Pu le Pa Zam Mung hi ding a, sumpi don sungin ah Sia Pau Nau in la hong sa ding hi. Tu-in ah Sia Sang Neu zahtakna lianpi tawh sam ni. Happy Sabbath ci-in ah masa in ah kinoset nuam masa hang. Tuni in ah Sabbath sia lai ni ahi sumpi kihanthotna, kitheihsak kiknate hun in theihsiat hi manin ah Topa tungah lungdam hang. Sumpi hanthawn i cih tak ciangin ah ei pawl pen mah le sumpi kihanthawn zong a kul nawn lo pawlte hi hang a, kitheihsakna mah le kitheihsakna val om lo ahih manin ah ci-in ah a zang zelte ahih manin ah, hih sumpi hanthawn, sumpi tawh kisai i cih tak ciangin ah ei pawl ah bang, tintan i kah tak ciang stewardship ci-in ah neihsa kepsiamna khawng tintan i kah takteh a kah ngeite in thei ding, bang hiam cih leh a kigen den ken a, neihsa kepsiamna hi sum le pai bek hi lo in ah, neihsa kepsiamna cih tak ciangin ah i hun zong mah le i kepsiamna hi a, Pasian a dingin ah i hun piakte zong pen i sumpi piakte mah bangin ah Pasian a dingin ah kipiakna hi. Tua mah bangin ah eite zong kal khat in ah Sabbath ni sim i kipiakna, Pasian i biaknate pen a mawkna hi lo a, Pasian kiangah i neihsate lak panin ah, ni sagih lak panin ah ni khat i piak ahih manin ah, tua i piak sumpite mah le sumpi bek hi lo i piak i hunte pen a manpha takin ah i zat theih ding, zahtak kaitak le kicing takin ah mah le a hih theih a hoih pen ah i piak theih ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah piakkhiatnate nget tak ciangin ah hong ngen ziau hi lo in ah, i neih khempeuh lak panin ah a hoih pen le a kilawm pen in ah hong ngen hi. Kain le Abel i takte mah le Kain zong Pasian biakpiakna pia veve. Abel in zong Pasian biakpiakna pia veve. Ahi zongin ah Pasian in ama nget dan a pia lian bek ahi Abel bek sangin ah Kain sang lo. Tua mah bangin eite zong Pasian i piakte, biakte a zahtakhuai pen le Pasian san theih biakpiakna i theihna dingin ah mimal kim ciat in ah i ngaihsut theih dingin ah kizasak nuam hang. Tu-in ah tampi gen nawn kei ni. Lai Siangtho Korin masa lian 9 a neu 7 panin ah neu 10 ciang khawng simsuk ding a, tua khit tak ciangin ah kei sumpi hanthotna, sumpi neihsa lam kihanthotna man hong hi ding hi. Hong simsuk ning. Korin nihna lian 9 neu 7 pan 10. Lai Siangtho puaten zong kei tawh kibangin a sim thei hi hang. Korin nihna lian 9 neu 7 panin ah 11, 10 sung hi ding hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in, amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lianpi tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Lai Siangtho simna tungtawn Topa in a buahsa, ama kammal hong buahsak beh lai hen la, eite zong piaknopna lungsim tawh pia takpi le i piakna tungtawn in Topa in thupha tampi teng pia takpi ding hi ci-in ah eite upna tawh lai-in ah sumpi hanthotna tua zah a ciang nei hi ni. Kal khat sung, kimuh loh kal khat sung damte khang maw guai, zatote, siavuan siamahte, customer ahi kha lo teng a om lo bel hi sam lo maw. Ahi kha lo teng Topa maipha zong khawm thei ding kaikhawm ahih manin ah Topa min phat theih zahzah in ah phat dih ni ei. မှာ တရားကျွန်ုပ်လာမည်။ ကိုယ်တော်ပဲ ကျွန်ုပ်၏ခြေတိုင်ကြောင်း ဆောင်ခဲ့တော်ခြင်း။ ကိုယ်တော်ဉာဏ်ဉာဏ် အစဉ်ငယ်ခဲ့ခြင်း။ သာယာတဲ့မင်းသား ကျွန်ုပ်တို့ထင် ထာဝရမဲ့တော်ကြောင့် ကျွန်ုပ်သွားမည် ကိုယ်တော်။ ကိုယ်တော်သည်လင်း ကိုယ်တော်သည်သစ် ကိုယ်တော်ဓမ္မတရား ကျွန်ုပ်လာမည်။ ကိုယ်တော်ပဲ ကျွန်ုပ်၏ခြေတိုင်ကြောင်း ဆောင်ခဲ့တော်ခြင်း။ ကိုယ်တော်ဉာဏ်ဉာဏ် အစဉ်ငယ်ခဲ့ခြင်း။ သာယာတဲ့မင်းသား ကျွန်ုပ်တို့ထင် ထာဝရမဲ့တော်ကြောင့် ကျွန်ုပ်သွားမည် ကိုယ်တော်။ Topa minthanna tansak ta hen. I zin lamin Topa min phatna a nei kik hi ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. I sumpite ap khawm ni. Inn guk sung tawntung na sem in ah, ni sagih ni Sabbath ni siangtho sak in ah tawlnga in kote hong bawl ka vanglian Topa. Tuni in ah nangmah bia dingin kong pai tak ciang Topa aw, kote in hong piaksa thupha tampite lak panin kote phal zah ciat sumpite hong kidong in ah kong piakhia uh hi. Topa, hih sumpite in a kizatna, a kizeknate, a kicin a kepnate nangmah Kha Siangtho in na makaih inla, hoihtakin nangmah deihna bang a kizak le a kikep theih nading Kha Siangtho in kote hong cingkem la, tan piakhia zote, te pia nai zote, te Topa mailam hunte piakhia nopna, piakhia zawhna lungsimte ka neih semsem nading uh zong Kha Siangtho in ka sep ka bawlnate khempeuh hong makaih inla kote tung om khawm tung ta in. Hih sumpite ka neihsa ka pai khempeuh, ka hun khempeuh na khut ka om uh hi. Ka Topa Jesu min suang dawm tun kong kiap uh hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Aw hoih tak tawh la hong saksak hi. Sia Pau Neu tungah nakpi takin lungdam a, sumpi hanthawn ahi Sia Sang Neu ahi zongin sumpi donsakte tungah nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah i hunte a banin zomto zel ding a, tuni hun zang ding pai Lai Siangtho simna, Sia Mangpi Lai Siangtho simna, teelna Lai Siangtho kong sim ding a, koi ah kimu hiam cih leh Titu a lian 1 a neu 2 sungah, Titu a lian 1 a neu 2 simna nei ning. Tua upna le theihna, tua upna le theihna pen zuau ngen lo Pasian in hun kipat ma-a a ciamsa nun a nungta tawntung, a nuntak tawntung nading lametna tungah kinga a, Lai Siangtho simna tungtawnin a za ngaite mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Tu-in ah, hun nei ding pai sap ma-in ah, pawlpi khuaizai sam ding a, tua khit tak ciangin ah, khuaizai sak khit tak ciangin ah, siapa in ah, Sia Mangpi in ah, ama deih tantan a hun zomto suak ding hi. Tu-in ah, khuaiza pawlpi khuaiza sam ni. Gualzo pen ei hi. Sabbath. I vekpi tungah Happy Sabbath ci tawh om lo, Sabbath san lo. Happy Sabbath. I biakinn ah thugen dingin hun hong pia i biak Pasian le siate le pawlpi mite tungah lungdam cih hong gen masa nuam ing. Biakinn tuamtuam ah Sabbath sim publishing tawh kisai le laibu zuak tawh kisai promotion kibawl den ahih ciangin biakinn ah zong hong kikhawm man lo ci ni. Tua hang zong kisuang pian. Tuni zong ei pau a gen ding ka ci mai ven. Ahi hang Pasian thu pen ka gen ciang gen ding pen at khin, atsa a gen. Is the best promises in the Bible. Tuni-a kong thugen ding ka thulu pen Lai Siangtho sunga kamciam hoih penpen cih thulu hi. There are about 1,000, no, there are about 7,500 promises in the Bible. Lai Siangtho sunga kamciam vive 7,500 bang om hi. But I find that the best promises are in Isaiah 58. Ahi zongin ah Isaiah 58 sungah kamciam hoih penpen ka mukha hi. So, in December 7, 1988, there was an earthquake in Armenia. 1988 December kha ni 7 ni-in ah Armenia gamah nasiatakin ah zinlingna om hi. There was a father who had a son, and his son's name was Arman. Papi khat om in ah, aman ta khat nei in ah, a ta pen Arman kici hi. And he sent his son to the school, and he said, before he left, he told his son that no matter what happens, I will always be there for you. I will come and pick you up. Aman a tapa sang kha in ah, ta kizah ciangin ah, a ciah ding ciangin ah, bangbang ahi zongin ah, kong dawn kik ngeingei ding hi ci-in ah kamciam pia hi. And the son believed the father because the father never broke his promise. A tapa in zong a pa pen muang mahmah hi, bang hang hiam cih leh a pa in ah a kamciam pen pel ngei lo hi. But at 11 a.m. there was an earthquake. Zingsang nai 11 hong sat tak ciangin ah zinlin hong kipan hi. And the school that Arman goes to collapsed. Arman i a sangkahna sanginn pen hong kicim in ah. And the father ran to the school. A pa zong sanginn lamah hong tai pah vingveng hi. He wanted to make sure his son was okay. A tapa pen bangmah a cih loh ding ut hi. And when he arrived at the school, the building had collapsed. A sanginn a tun tak ciangin ah, a sanginn a taih teng khempeuh pen na kicim suk khin ta hi. And all the firefighters told the father that, "Please don't go to the building because you cannot do anything. It won't make any difference." Tua tengah a om meiphelhte khong na om in ah, tuate in ah, bangmah hih ken, nang bangmah hih zo lo ding hi teh ci-in ah a pa pen hong kho uh hi. But the father said, "I made a promise to my son that I will be there." Ahi zongin ah a pa in bang gen hiam cih leh, ka tapa kiangah na gei-ah kong om ding hi, kong dawn kik ngeingei ding hi ci ka hih manin, a kamciam pia ka hih manin ka pai kul hi ci hi. And the father began to dig the rubble. A pa in ah zong a hih theih bangin ah leite hong khuat in ah okkhe teng lakhia hi. And he began to shout for his son. A tapa dingin ah hong awng hi. And this went on for hours and hours. Tua danin ah nai tampi hong paito ta in ah. And this went on for 36 hours. Nai 36 bang hi ta hi. And many of the people told him to give up. Mi tampi takte in ah, piang nawn kei ci-in ah a khawl ding gen uh hi. But he continued. Ahi zongin ah amah lungkia lo-in ah zomto suak lai hi. And by the grace of God, his son was alive with his friends. Pasian hehpihna tawh a tapa pen a lawmte tawh na nungta lai hi. They were hiding under that school table. Amau pen sanginn a sabuai nuai-ah amau na kibusim hi, na kibu hi. And when Arman heard his father call his name, he began to reply and he says, "I'm here." A pa i kikona, a tapa sapna, a pa i sapna a zak tak ciangin aman zong hong dawng kik hi. Kei hiah om ing ci hi. And when Arman saw his father, he said to his friends, "Didn't I tell you my father would come?" Aman in ah a pa a muh tak ciangin ah a lawmte kiang bang gen hiam cih leh, na thei uh hia, ka pa hong pai ngeingei ding hi cih kong gen, tun na mu ta uh hia ci-in ah gen hi. He trusted his father because his father never broke his promises. A pa pen aman muang mahmah hi, bang hang hiam cih leh a pa in ah kamciam pel ngei lo hi. But I want to tell you that as humans, we fail when we can fail to fulfill our promises because we are not omnipotent. Ahi zongin ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, mihing i hihna tawh khat veivei kamciam pen i pel thei hi. Bang hang hiam cih leh ei pen mun khempeuh ah tung ziauziau thei lo, Pasian dan a mate tung ziauziau thei lo i hih manin ah khat veivei i kamciam pen i pel thei hi. But we have a God who is omnipotent, who can fulfill his promises. Ahi zongin ah a kamciam a pel ngei lo ding, a utna na a kisam bangbang a tung thei Pasian om hi. That's why we are told in Titus chapter 1 that God cannot lie. Tua ahih manin ah Titus a lian 1 a neu 2-na ah Pasian in ah zuau khem ngei lo hi, zuau khem thei lo hi ci-in ah kigen hi. In Hebrews, we are told that it is impossible for God to lie. Hebrew pau in ah bang gen cih leh Pasian in ah zuau khem ding cih pen piang thei lo hi ci-in ah kigelh hi. And in Numbers, we are told that God is not a man that he should lie. Thuhilhkikna sungah Pasian pen zuau khem thei lo, mihing hi lo ahih manin ah zuau khem lo ding hi ci-in ah kigelh hi. So I want to share with you, let's study Isaiah 58 and find out what are these promises that God has made to us. Tua ahih manin ah tuni-in ah Isaiah a 58na sung i sin ding a, tua tengah Pasian in ah eite a dingin ah bang kamciam nei hiam cih en khawm ni. Ellen G. White tells us that Isaiah 58 is a message for this time, and as preachers, we should preach it over and over again. Ellen G. White in bang gen hiam cih leh hih Isaiah 58 pen hih bang hun ah eite in ah i gengen ding, i zun, i gengen ding thu hi ci-in ah hong gen hi. And she even goes on to say that it is a message that will bring life to the churches. Hih thu pen bang hiam cih leh, i pawlpi sungah hong nungtasak ding, nuntakna hong pia ding thu hi ci-in ah hong gen hi. And Ellen G. White really emphasized that we should study this chapter. 1 Corinthians chapter 13 and Isaiah 58 are chapters that she really emphasized on. Ellen G. White in ah hih Isaiah 58 le Korin masa a lian 13 pen i simsim ding, i kankan ding hong deihsak mahmah, hong hanthot mahmah Lai Siangtho tang hi. So let's study Isaiah 58. Tua ahih manin ah Isaiah 58na sinsuk ni. So in verse 1 it says, "Cry aloud, spare not, lift up your voice like a trumpet, and show my people their sins." Tang 1na ah, na aw sit het lo-in ah nakpitakin kiko inla, pengkur awp bangin gingsak in, ka mihingte tungah amau khialhnate gen inla, Jacob innkuan tungah amau mawhnate gen in. Why a trumpet? Bang hangin ah hih tengah pengkur bangin ci hiam? In ancient Israel, there were two times that I can remember when trumpets were blown. Tanglai in ah pengkur a kitumna mun nih hih tengah ka phawk kha hi. According to Jeremiah and Corinthians, it was when there was a war. Jeremiah sung le Korin masa sungah i et tak ciangin ah pengkur a kimuh nak leh gal om cihna ahi hi. It was a warning for war. Gal hong tungta ding cih theihsakna ahi hi. And it was also blown in the Feast of Trumpets because the Day of Atonement, judgment was coming. siansuah pawi hong tun ma deuh in ah pengkul mut pawi ci-in ah zong om hi. So why does God use trumpet? It's because God wants to warn the people of their sins, that there is a judgment coming. Bang hangin ah hih Isaiah 58na sungah pengkul zang hiam cih leh Pasian in ah a mite pen a sawt lo in ah thukhenna om ding cih theihsak nuam ahih manin ah hih tengah pengkul hong zang ahi hi. So when I read verse 1, it seems to me like the sins of Jacob and the house of Israel is very great that God wants the people to know. Hih tang khatna ka sim tak ciangin ah Jacob innkuan sungah mawhna ahi zongin ah Israelte bangkua sungah mawhnate pen lian lua mahmah ta ahih manin ah Pasian in tua mawhna pen phawksak nuam ahih manin ah pengkul zang hi ci-in ah ka phawk hi. So let's find out what was their sin that God really wanted to make a loud cry about. Tua leh hih tengah Pasian in ah Israel mite mawhna lian mahmah a cih, nakpi takin kiko un a cih pen bang mawhna hi ding hiam? These people were, if you look at verse 2, it says, "They seek me daily and they take delight in approaching God." A neu nihna i et tak ciangin ah amaute pen thumanin a gamta, amaute Pasian biakna ngeina kipte a nusia lo minam bang kekin nisimin amaute in kei hong zong uh a, keima lampi a thei nuam uh hi. These people don't look like big sinners. They look like really zealous people who are searching for God every day, and they delight in approaching God. They like to go to church. Tang nihna i et tak ciangin ah hih mite pen mawhna bawl, mawhna neite tawh kibang lo in ah amaute in ah thumanin gamta in ah nisimin ah Pasian hong zong, keima lampi a thei nuam uh hi ci-in ah hong kigelh ahi hi. But God wanted them to know their great sins. Ahi zongin ah Pasian in amaute lakah mawhna lian mahmah khat om cih pen theisak nuam hi. If you look at this picture, there's a picture of two people talking and there's a screen on their forehead. Hih lim i et tak ciangin ah mi nih kiho in ah a kihona hih tengah phone screen dan a mah a tal uh a kidawk hi. This is actually an illustration from my uncle, Pastor Hlenga. Hih gentehna pen ka pu mah Pastor Hlenga tung panin ah ka ngah ahi a. I remember he said, "What if all of our sins and our thoughts were displayed for the whole world to see on our forehead?" A zenzen in ah i mawhna khempeuh ahi zongin ah i ngaihsutna khempeuh pen mi khempeuh i muh dingin ah i tal ah ki-at bang hi leh bang i cih tam? Will we have the confidence to actually come to church and proudly even lead and maybe even myself preach? Hih bangin ah eite in ah hangsan takin ah biakinn pai ngam nading i nei hiam? A kei mahmah pan ah zong kipan e, hih bangin ah Pasian thu gen ngam nadingin ah kimuanna ka nei thei diam? But we are told that God knows everything and it's chronicled, faithfully written in the book of record. Pasian in ah tua teng khempeuh pen thei hi. And when God wants to reveal our sins, He always does it in mercy. Pasian in ah i mawhna hong lakkhiat nop tak ciangin ah aman hehpihna tawh hong lakkhia hi. He never does it to put someone to shame. Mi khat a maizumsak nop manin ah mite mawhna kilangsak lo hi. Maybe I can even share my, I think we don't have time, so let's proceed. Let's look at what were the sins of his people. Let's continue. Tua leh, a hun tam nei lo i tak ciangin ah tuni pen quota cin zo ahih manin ah maw, i tangthu zom to ni in ah Isaiah 58na, hih mite in ah bang mawhna bawl hiam ci en to ni. These people, it also says that they fast and they afflict their soul. Hih tengah amaute in ah an zong tang in ah zong kiniamkhiat in ah, tua bangin ah om uh hi. These were actually very good people, but they had a great sin. Hih mite pen mi hoih mahmah hi napi in ah ahi zongin ah amaute sungah mawhna lian mahmah khat om hi. So, keeping in mind, what is their sin? Tua leh na ngaihsun unla, amaute mawhna bang hiam? And what was the time when the Israelites afflicted their souls? Was there a time in the Israelite history that they would afflict their souls? Okay. Tua leh Israel-te in ah bang hun in ah amaute na kiniamkhiat uh hiam, a nuntakna uh? When we look at the Israelites' history, they had seven feasts. Israel-te tangthu i et tak ciangin amaute in ah pawi thupi sagih na nei uh hi. And these seven feasts were actually ceremonies that showed the prophecy of the life of Jesus from his death all the way to the second coming. Hih pawi sagihte i a khiatna pen bang hiam cih leh, Jesu singlamteh tungah a kikhai a kipanin ah nihveina hong pai kik dong limcinna ahi hi. And these seven feasts lasted the whole year, and it was repeated every year. It was a cycle. Hih pawi sagihte pen kum khat sawt in ah, kum sim in ah pai kik in ah, kum sim in ah kibawl pawi ahi hi. So the Passover represented the crucifixion of Jesus. Hih a masa pawi masa pen Paisan pawi in ah, Paisan pawi a khiatna pen, a deihna pen Jesu singlamteh tungah a kithahna pen ahi hi. The very time when the Passover lamb was slain was also when Jesus died. Hih Paisan pawi ah mawhna a pua tuuno a kithah mah bangin ah, a kithah hun in ah Jesu zong singlamteh tungah kithat hi. And the Feast of Unleavened Bread represented Jesus laying in the tomb. The first fruits represented his resurrection and going to heaven with the first fruits of his labor. Hih tengah silngo pha lo anlum nekna i cih tak ciangin Jesu han panin ah hong thawhkikna hi in ah, anpal pawi cih ah zong mate, Jesu pen hong thawhkikna pen ahi hi. And the Pentecost represented the outpouring of the Holy Spirit because Jesus was anointed in heaven to start his sanctuary ministry. Hih tengah Pentecost leuleu ciangah zong, Jesu, Kha Siangtho hong kibuaksuk hi a, hih pen vantungah Jesu in nasepna hong kipatna pen ahi hi. And the Feast of Trumpets represented when trumpets were blown because the Day of Atonement was approaching. Pengkul mut pawi leuleu tak ciangin ah a sawt lo in ah kisiansuahna pawi hong tung ding hi ci a theihsakna ahi hi. And this represented the preaching of the Millerite movement before 1844. Tua pen bangah hong tangtung hiam cih leh, 1844 mah a Pasian thu i tangkona thu pen ahi hi. And 1844 represents the Day of Atonement. The Day of Atonement. Yeah, the Day of Okay. 1844 pen biakinn kisiansuah pawi cih pen hih tengah mate, Israel-te hun a siansuah pawi pen ei hun a 1844 a vantungah Jesu in kisiansuahna pen a kawk ahi hi. And the Feast of Tabernacle represents the feast that we're going to have in heaven. Hih tengah pawi, biakbuk pawi i cih pen, Israel-te a dingah biakbuk pawi i cih pen, en ah a sawt lo in ah vantungah i zat ding pawi pen ahi hi. So when you look at the feast, we are living in the Day of Atonement. Hi in ah hih pawite i et i et tak ciangin ah pawi guk teng manta in ah a sagihna hong tung nai lo ahih manin ah tulaitak i nuntakna pen pawi gukna, hih siansuahna pawi sung a om laitak i hi hi. And Jesus is in the heavenly sanctuary, cleansing the sanctuary. Tulaitak pen vantungah Jesu in ah biakinn, biakbuk pen a na siansuah laitak ahi hi. And when we talk about the Day of Atonement, we focus on what Jesus did. Hih siansuahna pawi i gen tak ciangin ah Jesu in ah ei a ding bang hihsak hiam cih pen kiphawksak nuam hang. But sometimes we forget what was the duty of the people outside the sanctuary when the high priest was in the most holy place. Siampi lian penpa in ah siangtho pen munah na a sep laitakin ah biakinn pua om mipite in bang hih hiam cih zong khat veivei i mangngilh thei hi. So what did they do? Tua leh, What were they supposed to do? Tua leh amau bang sem a, bang sep ding ahi hiam cih ensuk ding hi hang. If you look at Leviticus chapter 23, we see that they had a holy convocation. They afflicted their souls, they made an offering by fire, and they kept the day like a Sabbath. They were not supposed to do any work. Siampi Laibu a lian 23na, a neu 27na i et tak ciangin ah, hih ni pen amaute kisiansuah ni hi in ah, siangtho kikhop hun a zang in ah, amaute in ah an zong tang in ah meihal biakpiakna pia uh hi. And these duties were very important. In verse 29 and verse 30, if they did not afflict their souls or if they were working, they were cut off from the people of God. Hih banga tua ni pen mah le Sabbath nite pen na sem, ahih kei leh siangtho lo a a zat khak uh leh amaute pen a minam panin ah kiphawlkhia in ah, ahih kei leh amaute pen kithat kha hi. So it was a very serious consequence. Nasep ding a thupi mahmah khat om hi. And the reason why God made it serious was so that we who are living in the real Day of Atonement would understand what our duty is. Bang hangin ah tua biakbuk hun ah Pasian in hih pen thupisak mahmah hiam cih leh, ei tua siansuahna hun sungah a nungtate in ah hih pen thupi mahmah hi cih i phawk ding hong deih man ahi hi. So in other words, there were four things that the people were supposed to do that we are supposed to do because we are living in the real Day of Atonement. Hih tengah kisiansuahna pawi ah Israel-te in ah a hih ding uh nam li om a, tua nam lite pen tu-in ah kisiansuahna taktak ah, mate, hih pen a limcinna hi a, tu-in a taktak ah a om a nungta nang le kei in ah i hih ding nam li om hi. So, since we don't have time, I will just briefly explain what are the four things. I hun tam lo ahih manin ah a tom theithei in ah ken tua nam li teng hong gen suk ning. First, they had a holy convocation. We also are to have holy convocation. We are supposed to come to church. Eite in ah kisiansuah ding hun hoih zang ding ahi hi. Tua ahih manin ah biakinn i pai ding ahi hi. It's especially important for us to go to church since we are living in the Day of Atonement. Eite pen kisiansuahna hun ah nungta i hih manin ah biakinn i pai ding pen thupi mahmah hi. I kikhop ding pen thupi mahmah hi. But if we don't have personal devotion and worship in the house, the Sabbath worship will not make any sense. Ahi zongin ah eite in ah i inn ah Pasian tawh mimal kizopna, Pasian tawh hun zatkhopna i neih kei leh tuni a Sabbath ni kikhopna pen a khiatna om lo ding hi. They were supposed to afflict their souls. Afflicting of souls is to search our hearts to see if there's any wicked ways, to see if there's any sin. Eite pen hih tak kiniamkhiat ding, nuntakna kiniamkhiat ding cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, ei sungah mawhna a om kha hiam, thanemna a om kha hiam ci-in ah kisittel ding ahi hi. An offering made by fire represents giving ourselves as a living sacrifice, as explained in Romans chapter 12. Israel mite adingin ah meihal biakpiakna a cih pen ei adingin ah bang hiam cih leh, a hingtanga biakpiakna pen a gen nuam hi. Eite in ah Pasian adingin bangci nungtak cih pen a gen nuam ahi hi. And they were supposed to treat it like a Sabbath. Tua pen zong Sabbath ni i bawl dan mah in ah, i zat dan mah in ah zat ding ahi hi. And they were not to do any work because any work would distract them from the judgment. Tua ni pen, Sabbath ni pen en bangmah sem thei lo ding hi hang, sem leng pen bang hiam cih leh, i lungsim nawngkai ding a, thukhen ni ciangin ah thu hong kikhen ding hi. So, these people, if you look at the experience of the people of Isaiah 58, they were actually living in the Day of Atonement. Hih Isaiah 58na mite i et suk tak ciangin amaute pen kisiansuah hun a a nungtate ahi hi. Because they say, "We have afflicted our souls, we have fasted. And why do you not take notice?" Amau bang gen hiam cih leh, ka kiniamkhiat uh a, an zong ka tang uh a, bang hangin ah ka thungetna hong kiza lo hiam ci-in ah dong uh hi. As we have found out that the Israelites, the only time they afflicted their souls and they fasted was in the Day of Atonement. Israel-te in ah, bang hang hiam cih leh Israel-te in ah amaute i kiniamkhiat hun pen, antang hun pen, hih kisiansuah hun sung bek ah na hi se hi. In other words, the chapter Isaiah 58 is for us who are living in the real Day of Atonement. Hih Isaiah 58na a a gen limcinna khempeuh, thu khempeuh pen ei a taktak siansuah hun a a om a nungtate adingin ah ahi hi. And so, if you read verse 6, we're going to find out what was their great sin. Hih tengah Isaiah 58 a neu 6na i et tak ciangin ah bang hiam a mawhna uh en ding hi hang. So these were people who went to church, who afflicted their souls, they took delight in approaching God, But God tells them, "You have great sins that I want to blow like a trumpet." Inah hih mite pen amau kiniam zong kiniamkhiat inah, meihal biakpiakna zong pia inah, an zong tang inah, biakinn ah hong pai tak ciangin Pasian in note sung pan inah mawhna lianpi om ahih man inah tuate pen pengkul ngaih tak inah kong mut ding, kong kiphawksak nuam hi ci inah gen hi. So let's read Isaiah chapter 58, verse 6 and to 7 to find out what was their sin. Tua leh tua banga Pasian in a kiphawksak nop mawhna uh bang hiam cih i theih nading inah a neu 6 le a neu 7 simsuk ni. It says, "Is not this the fast that I have chosen, to loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free? Is it not to share your bread with the hungry, and you bring the poor to your house and clothe the naked?" Kei deih antanna pen hih bang pawl ahi hi. Gitlohna khaute phel inah, hakkol savun khaute phel inah, a kinengniam mite khahkhia-in thuman lohna hakkol khempeuh suktan ding ahi hi. Na an uh a gilkialte tawh nekhawm unla, inn nei lo a zawngte na inn sung uah paipih un. Tangguakin a om mite puansilhsakin na mipihte uh kiang panin bu lo ding hi lo na hi uh hiam? So these people were afflicting their souls, they were searching their hearts if they had any sin. Hih mite inah Pasian zong zong inah amau zong kiniamkhiat in mawhna nei uh ahih leh. But God tells them that your great sin is your negligence, you're not helping the people around you, you're selfish. Na mawhna uh pen bang hiam cih leh, na kim na pam a huhna a kisamte na huh kei uh a, na thudon lohna, na awlmawh lohna uh pen mawhna lianpi ahi ci-in a gen hi. The true fast that God wants from us is a fast from selfishness. Pasian inah antan ding hong deih, tan ding hong deih a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, antanna hi masa lo inah a hang sung khawl luatna pen tan ding, neih loh ding ahi hi. And so, it's a good question to ask ourselves today. Are we like the Israelites? Do we take pleasure in coming to church, but we have no interest in reaching out, in sharing the gospel, or helping those in need? Tuni inah ei le ei i kidot ding dotna hoih mahmah pen bang hiam cih leh, hih Israel mite tawh i kibang kha hiam? Biakinn pai zel, kikhawm zel, thu ngen zel, nuntak hoih zong nungta napi hang inah mite i huh ding i awlmawh kei kha hiam? Because when we look at Matthew chapter 25, you all know the parables of Matthew chapter 25, where there's the parable of the 10 virgins, and then there's the parable of the talents, and then there's judgment. Mate a lian 25-na i et tak ciang inah, sorry. There's the parable of the 10 virgins, and then there's the parable of the talents, and then there's a judgment. Okay. So when we read Matthew chapter 25, we see the same things that were happening in Isaiah 58. Hih Mate a lian 25-na i et tak ciang inah Isaiah 58-na ah tawh a kibang pawlkhat om hi. In Matthew 25, there is a judgment just like Isaiah 58. Mate lian 25-na zong Isaiah 58-na dan mah inah thukhenna om hi. There's the sheep and the goats. Tuu le keel om hi. And what does Jesus tell to the goats? He tells them that, "Depart from me," because in verse 41 he says, "Depart from me into everlasting fire, for I was hungry, you did not give me food. I was thirsty, you did not give me meat. I was a stranger, I was naked, and I was in prison." These are the same words you find in Isaiah 58. Hih Mate a lian 25-na bang hiam cih leh, tuu le keel kikhen inah keelte kiangah Topa Jesu inah, "Ka kiang pan inah paikhia un, gilkial inah ka om laitak inah an nong pia kei uh a, puansilh ding ka neih loh laitak inah zong ka puansilh ding nong pia kei uh a, thong ka kiat laitak inah zong nong veh kei uh hi. Tua ahih man inah kei kiang pan paikhia un," ci inah gen hi. Hih kammal teng mah pen Isaiah 58-na sungah zong, Isaiah Israel mite gamtat loh tua munah hong gen hi. The judgment was not so much you stole or you killed. The judgment was you did not care for your neighbor. Hih thukhenna ah pen nang na gu teh, nang mi that teh cih dan hi masa lo in ah, na kim na pam a mite a dingin ah nang na awlmawh lohna pen thu hong khen mahmah hi. It is very possible for us to be content to think that because I come to church, God has favor, I have favor in God's eyes. In ah, eite in ah i ngaihsut khialh theih nading lampi om pen bang hiam cih leh, kei pen biakinn pai ka hih tak ciangin ah, Sabbath ni tang ka hih tak ciangin ah Pasian kei pen maipha hong pia ding hi, cih dan ngaihsut khialhna om thei hi. But according to Ellen G. White, we are told that all of these things are cheap fruits. Ellen G. White i lai-atna i etna tungtawnin ah, hih gamtatna khempeuh pen bang hiam cih leh, gah a tawm man ci hi. In James chapter 1, we are told that pure and undefiled true religion is when we go out and visit the fatherless and visit the orphans. And then, after that, it is to keep ourselves away from sin. James a lian 1-na sungah bang gen hiam cih leh, biakpiakna taktak i cih pen bang hiam cih leh, i pusuah a pa nei lo tagahte i va huhna, meigongte i va hehpihna, a haksate i va huhnate pen Pasian nasepna biakpiakna taktak na hi, ci-in ah na gen hi. So, in summary, Isaiah 58 is talking about a people going through the Day of Atonement. They are confessing their sins, they are afflicting their souls, but God tells them that you are neglecting the people around you. In ah hih a tomin ah gen kik ni cih leh, Isaiah 58-na sungah Israel mite pen amau kiniamkhiat in ah, an zong tang in ah, a thumanin gamta in ah, a mawhnate hong kipulak in hong pai tak ciangin Pasian in ah, na mawhna uh om lai-a, tua na mawhna uh pen bang hiam cih leh, na kim, na pam uh a, na vengte, a kisamte, na awlmawh lohna, huhna kisamte, na awlmawh lohna pen na mawhna lianpi khat om lai hi, ci-in ah pengkul mut bangin ah hong gen hi. And when we go to, now we're going to talk about the promises in Isaiah 58. Tu-in ah Isaiah 58-na sungah kamciam i cih pen gen suk ni. If we take care of those around us, if we fulfill the rebukes or the commandments that were given in Isaiah 58, these are the promises that we can claim. Tua Isaiah 58-na sungah zong, Mate a lian 25-na sungah zongin ah, Pasian i hong vaikhakna dan a, Jesu Khazih i hong vaikhakna banga i gamtat a, i vengte, i it a, mi kisamte i huh leh hih kamciam teng pen ei a dingin ah om hi. It says, "Then your light will break forth as the morning." Tua ciangin ah ka maipha pen phalvak tung hong bang ding a. Have you ever tried to share the gospel to your friends? Na lawmte kiangah lungdamna thupuak na gen ngei hiam? But they never really accepted it. Ahi zongin ah amau hong sang nai lo. It says, if you go and reach out, if you supply their needs and show real love, your light will break forth as the morning. Hih Lai Siangtho bang gen hiam cih leh, amaute i kisap pen va pia lecin nang i mai pen zingsang phalvak tung bangin ah hong tang ding hi, ci-in hong gen hi. And you would not have to tell them, "Come to the church." They will ask you, "What church do you go to?" Nang ka biakinn ah hong kikhawm in na cih kul lo ding a, amau in ah nang koi ah kikhawm na hiam, ken zong kikhawm nuam in hong ci ding uh hi. And it goes on to say that your healing shall spread forth speedily. So there's a promise of health in Isaiah 58. Hih tengah manlang takin na liammate hong dam ding hi. Note hong ompih tawntung in note kong hon ding a, na nung na mai uhah ka hong dal ding hi, ci. Isaiah 58-na kamciam sungah cidamna zong om hi. And even God says, "I will be your rear guard," meaning I will protect your back. Hih tengah kei pen na Pasian taktak ka hi ding a, na nung na mai panin ah kong kem ding hi, hong ci lai hi. And for the sake of time, we will not dwell too much, but I think the promises are quite clear. I hun i gensa mah bangin ah tam lo ahih manin ah hih kamciam pen kician mahmah hi. And in verse 9 it says, "You shall call and I will answer. You shall cry and I will say, 'Here I am.'" Hih tengah a neu 9-na ah nong sap uh ciangin ah kong dawng ding a, hih a om ing ci-in ah, na gei-ah kong om ding hi ci-in ah gen hi. Is there anyone over here that feel like you're praying, you're praying, but your prayers are never answered? Hih tengah hong kikhawm mipite lakah thu ngenngen na piu ci-in ah na thungetna uh tangtung mel lo ci-in ah a kingaihsun kha na om uh hia? And you even get tired of praying because your prayer life is not vibrant. Khat veivei na thunget uh gim na kisa lel uh hiam? Bang cih leh na thungetna uh kilamdanna om lo ahih manin ah. If you follow Isaiah 58, the promise is God says, "I will answer your prayers. You should call, and I will say, 'Here I am.'" Isaiah 58na sunga thu bangin ah na gamtat uh leh Pasian in ah nong sap uh ciangin ah kong dawng ding uh hi, kong dawng ding hi ci hi. The reason why our prayers are never answered is because our prayers are so selfish. I thungetnate bang hangin ah hong kidawng lo hiam cih leh i thungetnate pen ang sunga dingin ah tam lua hi. But if you go out and see the needs of people and pray for them, God will answer your prayer. Ahi zongin ah nang kalsuan khia in ah mite i haksatna dingin ah thu ngetsak lecin na thungetna pen hong kidawng pelmawh ding hi. And your religious experience will have life. Nang i biakna sungah na kalsuanna pen hong nungta pan ding hi. And in Steps to Christ, Ellen G. White even says that if all you do is pray but not go out and help people, soon you will stop praying. Khristian na hihna, Ellen G. White bang gen hiam cih leh, Khristian na hihna sungah nang i hih pen thungetna bek hi a, mi kalsuan khia midangte huh lo a, midangte a ding thungetsak lo a na hih leh, nang a dingin ah na thungetna zong a sawt lo in ah na khawl ding hi ci hi. And here's another promise from Isaiah 58. God will guide you continually and he will satisfy your soul in drought. Hih tengah kamciam hoih mahmah khat om lai in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah lam hong lak tawntung ding a, na hoihte tawh nang hong lungkimsak ding hi ci-in ah hong kamciam hi. If you want direction, if you want to know what God wants you to do in your life, you want God's will in your life, Na nuntakna ah bang lampi tawn ding thei lo in ah lungmang in ah na om laitak, Pasian in nang tungah bang hiam a deih, Pasian i hong sapna bang hiam cih na theih nop leh, when you go out and help people, God will reveal to you what are your talents. Midangte huh a na paikhiat tak ciangin ah Pasian in ah nang i siamna bang hiam, nang i nuntakna a deihna bang hiam cih tel ding hi teh. If there are people over here wondering what's God's will for my life, God will reveal it to you when you do the work that's nearest to you. Nang a dingin ah a nai penpente a ding kisapna na hih tak ciangin ah nang a dingin ah na kisapna khempeuh na ngah ding hi. And it even says God will satisfy your soul in drought. When there's no food, God will provide for you. Hih tengah Pasian in ah nun hong lungkimsak ding hi a cihna mah de, na hoihte tawh hong lungkimsak ding hi cih tak ciangin na nek ding an a om kei phial zongin ah Pasian in ah hong sik ding hi. Some of you might know George Muller. Mi pawlkhat in ah George Muller kici thei ding hi uh teh. He started an orphanage and there was a point where he even had about 10,000 orphans. Aman tagah 1000 nei in ah, tagah a kep bekbek pen mi 10000 bang pha hi. And he never fundraised. Tua tagah sang a dingin aman huhna dong ngei lo hi. And he was not a rich man. Zong amah zong hau lo. But God always provided. Ahi zongin ah Pasian in ama dingin ah sik den hi. There was a time when there was not enough food for the students. Tua a tagah kepte a dingin ah khatvei nek ding bangmah om nawn lo hi. And breakfast time had come and all the students were sitting and waiting for the food. But George Muller knew that there was no food. Sang naupangten bangmah thei lo in ah zingsang breakfast nek hun ding tak ciangin ah a tutna hong tu in ah, ahi zongin ah George Muller in pen bangmah piak ding nei lo cih thei hi. But he was a man of faith. Ahi zongin amah pen upna a nei mahmah mi khat hi a. So he prayed in front of the students. Naupangte mai-ah thu ngen hi. And he thanked God for the food, although there was no food. A an nek ding uh bangmah om loh hangin ah, Topa aw, ka an nek ding nong piak manin ah lungdam ing ci-in ah lungdam ko hi. Ahi zongin ah a an pen bangmah om nai lo hi. And right after he said amen, Amen a cih khit phetin ah, there was a knock on the door. Kongkhak hong kikiu hi. And there was food delivered by someone, a stranger. A theih ngei lo mi khat tung panin ah van nek le dawn ding pawlkhat hong tung hi. What I'm trying to say, when we read these promises, God is telling to you and I, "Take care of my work and I will take care of yours." Pasian in ah, hih kong genna hang pen bang hiam cih leh, Pasian in ah ama i sep ding a hong sawm, ama na pen en sem peuhpeuh leng, Pasian in ah ei na pen hong sepsak ding hi. Seek ye first the kingdom of God, the expansion of his kingdom, and all these things shall be added unto you, is a promise. Pasian gam le dikna zong masa le uh cin, no i mimal deihna khempeuh zong hong kicingsak ding hi, hih pen kamciam hi. And if we continue to read, since we don't have time, we will not dwell on it, but Isaiah 58 also talks about the Sabbath. A vekpi in ah, a ning a tawng in ah kong sim nawn kei ding a, hih Isaiah 58na i et tak ciangin ah Sabbath thu zong na gen hi. I want to remind you all that keeping the Sabbath is especially even more important today since we are living in the Day of Atonement. Hih Sabbath tanna i cih pen thupi mahmah a, a diakdiak hih siansuahna hun ah a nungta nang le kei a dingin ah zong nak thupit zawt kan lai hi. Sometimes when we think of the Sabbath, we just think of a day where we don't do anything, we just come to church. Sabbath, Sabbath, oh. But that's not the whole purpose of the Sabbath. Sabbath ni cih tak ciangin ah, hih i kikhop ni, bangmah i sep loh ni, ci-in ah ngaihsun kha ding uh teh. Ahi zongin ah Sabbath i deihna taktak pen tua bek na hi lo hi. When God gave Adam the Sabbath, Adam had never worked. He did not need physical rest. Sorry? When God gave Adam the Sabbath, Adam had not worked before, so there was no physical rest needed. Pasian in ah Adam tungah Sabbath a piak laitakin ah Adam pen tawlngak hun a kisap man ah a piak hi lo hi. A kitelsiam hia? Yeah. And even today, we should not think that the Sabbath is just for physical rest, but there is a spiritual meaning also. In ah Adam pen a pumpi gim lua ciangin ah tawlngak ni kisam ci-a Sabbath a piak hi lo a, tua mah bangin ah eite zong i pumpi gim lua, i nasep tam lua tak ciangin ah Sabbath ni tawlngak ni kisam hi ci-a Sabbath hong piak hi lo. Hih pen leitung pumpi a ding bek hi lo in ah kha a dingin ah Sabbath ni a kisapna a om hang hi. The Sabbath is a reminder that we rest from all our labors, but even spiritually, that I cannot make myself righteous. That Jesus is the one that makes me righteous, and so I don't work for my salvation, I rest spiritually in the completed work of my Savior. Amen. Sabbath ni a khenna pen bang hiam cih leh, i pumpi in na sem bek hi lo a, ka kha in zong kei hotkhiat nadingin ah bangmah ka sem kei hi, ka sem thei kei hi cih kithei a, Pasian in nasepna tungah tawlngakna, tawldamna pen a gen ahi hi. Amen. I'll be finishing soon, so just one or two more slides. In Desire of Ages, we are told that whatever your calling in life is, our first interest should be to win souls to Christ. Hih tengah Khangtawn Lungdeih cih laibu ah mate, Pasian i hong sapna pen bawlung sui dingah hong sam hi phial inteh, ahih kei leh mehkang dingah hong sam ahi zong, bang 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 hong sam ahi zongin ah hong sapna khempeuh i a deihna pen bang hiam cih leh kha a man ding a, Khazih kiangah kha mangthangte a ciahpih dingin ah hong sam ahi hi. Okay, let's summarize everything that we've spoken about today. Tuni-a i kigen khempeuh a tomin ah hong gen kik ning ei. So, in Isaiah 58, there are beautiful promises. Isaiah 58na sungah a ithuai mahmah, a hoih mahmah kamciam om hi. They are the best promises that I've found in the Bible. Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah a hoih penpen ka muh kamciam ahi hi. And these promises are for the people living in the Day of Atonement. Tua kamciam pen hih siansuahna hunah a nungta mite adingin ahi hi. But there are conditions to those promises. Ahi zongin ah tua munah hih ding hih loh ding pawlkhat na om citciat hi. And if we fulfill the conditions, the promise is ours. Tua hih dingte hih a, hih loh dingte i hih kei leh tua kamciam pen ei tungah tangtung ding hi. If we go out and do the work in Isaiah 58 and Matthew 25 in helping our neighbors, God says, "You take care of my work, I will take care of you. Isaiah 58na sungah, ahi zongin ah Matthai a lian 25na sungah, pusuak a meigong tagahte i hih uhna, a gilkialte i hih uhna, puansilh nikten a nei lote i piakna, tua bangin ah i gamtat le pen Pasian in ah nang na khempeuh ken tavuan kong la kong sepsak ding hi hong ci hi. And Matthew 25 is the judgment. In the judgment, those that are righteous are those that feed, clothe, and give water to the thirsty. Matthai a lian 25na sungah thukhenna a om a, tua thukhenna ah a hoih lama thukhenna a ngahte pen midangte a huhte, midangte phattuam nadingin a bawlte ahi hi. And this will be our last slide. Hih pen i tawpna ding hi na. This slide explains why we should be doing outreach. Hih in ah bang hangin ah eite pusuak in ah gupna thu gen ding hiam cih a hang gen ding hi. In education, Ellen G. White says that when we think of doing the gospel work, we think of it in relation to us, but we don't think about God and how much sin has caused suffering to our Savior. In ah hih gospel thu i gen tak ciangin ah ei le ei i kingaihsutna tam lua mate. Ahi zongin ah tua mawhna le Pasian pen en ngaihsun lo kha hi hang. That we don't take into account that sometimes when there is an alcoholic, when there is someone that's disobeying God's commandments, it breaks his heart. Hih mi khat in ah zu khawng tam lua a, Pasian thukham khawng a bawl tak ciangin ah Pasian i lungtang pen na sak mahmah hi. And when we go and help these people, God is healed. En tua zu tawh a buaite, ahih kei leh gamtat hoih lohna, zongsanna hoih lohna tawh a buaite i va huh tak ciangin ah a mite hi masa lo in ah a lungdam pen Pasian ahi. Bang hang cih leh, hih mite pen zu khawng tam lua in ah khuaphawk lo in ah a om tak ciangin ah Pasian dah mahmah i tak ciang, en hih mite i huh tak ciangin ah Pasian lungdam mahmah hi. In Isaiah 53, the Bible tells us that Jesus was a man of sorrows. Isaiah 53na ah bang na gen hiam cih leh, Jesu pen a dah mahmah mi hi ci-in ah gen hi. And do you know that in the Bible there's only one time where it tells us that Jesus rejoiced? Lai Siangtho sung bup i et tak ciangin ah Jesu pen khatvei bekbek lungdam hi ci-in ah kigelh hi. Does anyone know where that passage is? Tua pen bang mun ah hiam cih khatpeuh in nong gen thei uh dia? The slide is not available, so it's actually in the slide. It's in Luke chapter 10, verse 16. Hiai tengah i slide pen kidawk nawn lo a, cia maw, tua tengah kidawk le pen, Luka a lian 10 a neu 15na ah. It says in Luke chapter 10, verse 16 that when the 70 that Jesus sent out came back with the report of the good work that they were doing, it says that Jesus rejoiced in spirit. Jesu pen a mi khahkhiatte in ah hong pai kik a, a sawl bangin a gamtat tak ciangin ah Jesu pen a lungdam mahmah hi, a kha zong a lungdam hi ci-in ah gen hi. When Jesus sent out the 70 disciples and they brought news of how the mission was so successful, it says that he rejoiced in his heart. Jesu in ah a nungzuite khahkhia in ah, tua a khahkhiat a nungzuite in ah a nasepna uh ah nuamsa a lawhcing a, Pasian nasepna thute a puak kik tak ciangin ah Jesu pen lungdam mahmah hi ci-in ah kiciamteh hi. And it's the same today. When Jesus sees us do the work that the disciples did, it brings joy to his heart. Tua mah bangin ah tuhuin in ah nang tungah zong, nang zong Pasian na na sep leh Pasian, nungzuite hun lai dan mah in ah nang zong Pasian na na sep leh Pasian pen lungdam mahmah hi. So I'll end my sermon with a story. It's a true story that came out just this week, sometime this week. It happened in Malaysia. Ka thugen a tawpna dingin ah tangthu khat tawh kong gen ding a, tukal sunga a piang. So the man over here, who was in FTM, it's a news channel in Malaysia, his story was given. Hih Malaysia te i channel khat ah mate, amah i tangthu pen hong kipulak in ah, hih pen Malaysia gam a thupiang hi. So this will be the end. Last story and then we will end. Hoih tak na ngaisak un la, hih pen a tawpna ding ahih manin ah, hih khit zawh ciangin ah i hun pen khak bawl ding hi hang. So, as you see in the picture, this man had a son, and in the year 2008, his son was caught in Singapore by the police. Hih a lim sungah i muh papipa in ah ta nei in ah, 2008 kum in ah a tapa pen Singapore ah hong kiman hi. The reason was because his son was smuggling drugs. Bang hang hiam cih leh a tapa in ah zatui na zang kha hi. And he was selling drugs. A zang bek hi lo in ah zuak lai hi. And so he was caught, and the Singaporean court, the government put a death penalty on him. Singapore te pen amau thukha, van kham lamah sikan ciat mahmah ahih manin ah, hih dan a guih theih kham theih zang a a zuakte pen sih dan pia hi. A tapa pen tu-in ah Singapore te in ah a gam sungah thah ding mah de, ti dan pia hi. But because of the father's plead, the father pleading, the government decided to not kill him, but put him in prison, life imprisonment. A pa i thumsakna hangin ah, tu-in a tapa pen kithat nawn lo in ah, a nuntak sung tawntung thongah kia dingin ah thu kikhen kik hi. And the father, every Wednesday, he travels from Malaysia to Singapore. Sangkah ni thum ni simin ah a pa in ah Malaysia panin ah Singapore ah va pai den hi. He's not very rich, so he has a motorcycle. Amah hau lolo ahih manin ah motorcycle tawh pai in ah. And every Wednesday he leaves Malaysia at 3 o'clock in the morning so that he can arrive in Singapore at 8 o'clock when the prison opens. Wednesday ni zingsang nai 3 simin ah Malaysia pan paikhia in ah, tua hi leh pen amah zingsang nai 8 a Singapore tung thei hi. And he visits his son every Wednesday since 2008. 2008 pan kipanin ah, ni thum ni sim, sangkah ni thum ni simin ah a tapa mu dingin ah tua bangin ah hong pai den hi. And so the news channel interviewed him because they found out that he is making this long distance trip every week when he's very old. Hih bangin ah kum tampi tak sawt veipi kalsim kalsim tatsa lo in a tapa kiang a zinna thu kizak tak ciangin ah interview dingin amah kiangah media teng pai hi. And they asked him, "What's your greatest desire?" Tua leh na lunggulhna taktak bang hiam ci-in ah hong dong uh hi. And he said, "My greatest desire is that my son would come out from the prison before I die." Ka sih ma-in ah ka tapa thong panin ah hong pusuak ding lunggulh ing ci-in ah gen hi. That's his greatest desire, to see his son come out before he died. And if you look at him, he doesn't have much time. Hih banga i et ziau tak ciangin ah sawtvei zong nungta nawn lo ding teek mahmah ta. Ahi zongin ah a sih ma-in a tapa thong panin ah hong pusuak ding pen lunggulh mahmah hi. And this story actually reminds me of our Father in heaven. Hih tangthu in ah bang hiam cih leh vantung a om i Pa i nuntakna, i Pa i thu pen hong kilangsak hi, hong phawksak hi. How nothing would bring joy to his heart than to see all of us in heaven. Vantung a om i Pa in ah ei teng khempeuh vantung ah hong mu leh amah i lungtang sungah nuamna bangzah ta in ah dim ding hiam? That is why Isaiah 58 is a very important message for us today. Tua hangin ah Isaiah 58na sunga kamciam pen, thute pen eite a dingin ah thupi mahmah hi. That when we help the people in need, we are helping Jesus. Midangte huhna kisamte i huh tak ciangin ah a mite a huh hi lo a, Pasian, Jesu Khazih a huh i hi hi. There is rejoicing in heaven when a sinner repents. In ah tua banga khamangthang i mat tak ciangin ah vantungah nuamna om hi. And I hope today's sermon encourages you to maybe go out, go back home and at least try to be involved with one person, have a burden for one person. Tuni-a sermon tungtawnin ah note na ciah tak uh ciangin ah haksatna a tuak khat tawh kiho in ah a van gikte na puakpih ding uh kong lamen hi, kong deihsak hi. Make it a rule that every day at least I will speak to a non-Adventist. No le no tukhun khat kipia unla, nisimin ah Seven Day upna a thei lo mi khat tawh kiho ding cih thukhun khat bawl un. It's not to preach the gospel immediately. It's just to have a friendship, to have a relationship, to help them in their need, not because you want to convert them, but because you care for them. Seven Day va suaksak pah dingin thukhamte Sabbath-te va gen pah ding hi lo a, va hopih ding cina, va kilawm bawl ding cina, ama kisapnate huh thei ding hi teh. Tua dingin ah va hopih masa in. And when you do this, you'll find that the promises of Isaiah are yours. Tua danin ah na hopih a, na hanciam leh Isaiah 58na sunga Pasian in ah lungdamna tawh na nuntak hun sung kong lungkimsak ding hi, na nung na pai mai pan kong kem ding hi cih kamciamte Pasian in ah no tungah hong tangtungsak ding hi. May God help us to be faithful, especially as we're living in the Day of Atonement. Siansuahna hun sungah nungta i hih manin ah i vekpi in ah Topa in ah ama tungah citaka a hanciam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Shall we all pray? Thungen ni. Our loving Father in heaven, we thank you so much for the message of Isaiah 58 that reminds us that we are living in the Day of Atonement and we have a duty. We might search our hearts for sins, but when we don't have a love for our neighbors, we are not keeping the commandment. Because love is the fulfillment of the commandments. And we have a duty to you and but also to our neighbor. Help us to remember that so that we can be purified of our selfishness and to have your character. Please bless us as we dismiss. In Jesus' name I pray. Amen. Zaknop sa hia? Manpha mahmah hi maw. I zakna bang tek in ah ciamteh tek ni. In Sia Mangpi zong Topa'n zatsak semsem hen la, a ngam le a lei a dingin Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah tuni neihsa lam tawh i nasepnate zaksakna tawm kong nei ding a, Sabbath School sumpi 342 le pia 65 kingah in, device service ah, device ah 428 ngah hi. Sawma khat ahih leh 4770 kingah in, lungdam sumpi ah 196 kingah hi. Birthday sumpi ah 70 kingah in, pawl lutna ahih leh 50 hi in, lesson man 240 hi in, a vekpi ngawm in ah 6096 le pia 65 kingah hi. A khia mimal kim i biak Pasian sepbawlna thupha tampi hi sang in ah mailam ah hong pia semsem ta hen. Tu-in ah mai hun sena tawm, maikal ah, July a den ni 4 ni Topa'n hih bangin ah Sabbath zat theihna hun nuam, hun pha ngahsak kik leh hun zang dingte tawm kong ngen ding a, chairman ding ahih leh Elder U Cin Ngaih hi ding a, hukdin thungen ahih leh i siapa Sia Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthawn ahih leh Pa Mang Hon Sian hi ding a, hanthotna ahih leh Pastor Theng Saung Kawlgam pan hi ding hi. Lamakai dingin ah Pa Pa Mung mah hi ding hi. Khai le tuni hih bang nuamtaka sun hunpi i zat theih nadingin ah i tutnate ahi zongin, kilawm mahmah pakte ahi zongin, hih taka music tuamtuamte hong tumsakte ahi zongin ah, media lam pan ahi zong setvat lam a lente tungah nakpi takin i lungdam a, mailam ah zong Topa'n hih bangin na sem zo sem dingin Sabbath ni ah hih bangin na hoih tampi a sem zo den dingin ah Topa'n cidam thahatnate hong pia tek ta hen. Tu-in ah tawpna lamah i pai ding a, tawpna lai dingin ah ZBC 286 hi ding a, Pa Mung in makai ding a, tawpna thu ngetsak dingin ah Sia Mangpi hi ding a, an nek thunget tawh hong zomsuak pah ding hi. Sin lamin Topa min phatna nei khawm ni. Semun khua hong mial ding hi, ningsang tungin semun, zingdai nop lai-in semun, khua tung lai semun. Vaiham san ciang zong semun, nisa sung zong semun, mihing nasep kizong hun, zan hong tung ding hi. Semun khua hong mial ding hi, tun ni tan lai semun, hong mial lai teng a ka tun, om ding hi khawl hun. A hun bei kong sak kei un, na manpha khat semun, mihing nasep nawn lo hun, zan hong tung ding hi. Semun khua hong mial ding hi, ni kai ciang zong semun, ni zang kimu lai semun, nin hong kheng ding tun, hong tang kik nawn lo ding hun, ni tum ciang dong semun, khua mial kuanin zong semun, tawp hong hun ding hi. Let's pray. Our loving Father in heaven, we thank you for being with us throughout the whole divine service. As we dismiss, we pray that you would help us remember the lessons that we've learned today. And we also pray for the food, that it will give us nourishment, help us to eat for strength. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Thukik. A nuam lo peuhmah tuni maw guai. Naupangte, tangvalte an hawmsak zia ding. Ok, naupangte tu ding maw. An hawm, ok, mai ne ding. Tai nawn lo ding. Lucas. Tu, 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 tu. An hawm lo peuhmah tu ding maw. Ok, ok, an hawm lote tu ding maw. Ok, hian, hian ding, hian ding, koi lam pai, pai lo ding. Hian lam pai, hian lam pai. Khan suan ne lo ding, khan suan ne lo ding. Ok. Ya, pualam a maw. I bia tui pen khan suan nam sia lo mahmah i ciang a maw. Khan suan hi pen a ton neksak kei vo guai. Ya, mailam naupangte zong hawmsak vo maw. Ok.